Eda, tabaisa, tabaisa. Alai nang ulaon nami ma mamungka di ulaon nami di bagasan partingkian on, raja nami, raja ni parmusik. Gabe ma, gabe. Ho do na boi patorushon di angka alualu tu Ompunta na martua Debata. Gabe. Marhite i amang, alualuhon damang ma jo musikmi tu Debata, Debata sipanjadi, Debata sipanompa na adong di hasiangan on. Ai tusi do hami marsomba saluhutna hita jolma. Gabe. Hita do angka na tinompana, tongtong do marhaporusan hita tu Amanta Debata. Baen amang gondang somba tu na martua Debata. Gabe jala horas amang. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dibaen ho gondang somba tu na martua Debata. Na uli amang, na uli. Hami anak Kristen do nang marhaposan tu Tuhanta Jesus Kristus. Tongtong do hami mangido tangiang sian Tuhanta Jesus Kristus, i ma na di banua tonga. Naung gabe marsaor Ibana gabe sada jolma. Antong pasahat ma jo amang alualu nami tu Tuhanta Jesus Kristus, anggiat marhite tangiang nami dioloi sangkap dohot tujuan nami, lumobi ma di partuaon ni damang on, dapot angka sinangkapan nami tu ara na mangihut pasupasuon ni Tuhan i. Gabe. Alualuhon damang. Gabe jala horas amang. Mauliate amang pargonsi nami. Na uli amang, na uli. Di bagasan partingkian on, asa baenon di hami alualu dohot gondang somba tu amanta raja, inanta soripada, dohot di saluhutna dongan sahuta, raja paradaton, anggiat marhite ulaon nami di bagasan partingkian on, hurang pangkataion nami, hurang di pangkalakan nami, asa marparbati roha ni nasida na laho manuturi dohot mangajari hami saluhutna. Dapothon damang ma. Gabe. Gabe jala horas amang. Gabe, mauliate amang pargonsi nami. Ai nunga dibaen ho pangidoan nami antong asa marmula na denggan, marmula do na di angka ari-ari na mangihut. Sianjur mula-mula na Sianjur Mula Tompa, antong amang parmusik nami. Gabe. Baen ma jo di hami gondang mula-mula dohot gondang somba. Na uli. Dapothon damang. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Gabe. Di bagasan partingkian on naeng mangaliat ma hami marhite asa liat panggabean di hami, liat parhorasan, lumobi di hami bona suhut. Na uli. Dapothon damang ma amang gondang liat-liat i. Gabe amang, gabe. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Nunga dibaen hamu hami gondang liat-liat i. Di bagasan partingkian on naeng marsisiuk-siukon ma hami. Di na maranak, na marbapa, na marhahamaranggi, di angka hahurangan, di angka tingki na lewat, anggiat ma marhite partuat ni damang on, salpu ma saluhutna di angka hami na marhahamaranggi dohot na maranak, di angka na hurang, anggiat tu ari na mangihut dapot angka na sangkapan nami. Baen amang gondang siuk-siuk i. Gabe, Mang. Iya, masuk, Kozon. Masuk, Kozon. Iya, masuk, Kozon. Lanjut, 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 lanjut. Iya, tahu tuh. I do. Terus. Olo. Ida, ida. Masuk, ida. ma di hita na parage bona suhut. Borunta ma gabe horas. Songon i ma di hamu boru nami, amangboru nami, adong sidohononmuna angkang boru? Hamu boru nami, bere dohot ibebere, suang songon i dohot di simatua ni boru nami, sapartontonan ma angka namboru. Keluarga besar Sihotang. Raja nami, raja bolon, dison nuaeng naeng ro ma hami mandapothon raja i. I ma borumu, bere nang ibebere, suang songon i dohot simatua ni boru. Jadi manang na boha pe raja nami di haroro nami annon, asa anggiat ma las ma roha ni raja i. Sonari pe asa dapothonon nami ma raja i, mauliate ma. Amang pande nami. Gabe ma gabe. Naeng ro ma hami pargellengon ni hulahula nami on. Olo ma. Manomba-nomba nasida. Alani, baen hamu musik na hombar tusi. Na uli ma, na uli. ma boru ni hula-hulanta on. Boha? Adong dope sidohononmu, inong? Nah. Boha? Bajo, bajo. Boha, hasahatan ma nga boi. Sitio-tio ma. I na ma angka amangboru, angka lae, gabe ma jala horas. Pajalo hamu saotik, ndang pola ma hue, pajalo hamu. Songon i ma di hita hasuhuton. Nunga nangkin ro marsomba angka ianakhonta, laenta dohot angka borunta, tama do hita, tong ro manabi-nabi nasida, alana di parmonding ni natorasta on, nasida do sihasahaononta. Aon. Nasida do, jadi marhite i, tung pe annon angka holan paramanmi na ro, na laho mangulosi hamu mangmanambai hamu, las ma rohamuna da, gabe horas. Antong amang parmusik nami. Gabe ma gabe. Naeng ro nama hami naeng mangulosi-ulosi dohot manabi-nabi angka ianakhon nami, boru nami, bajo amang na partusik. Gabe ma gabe. Dapoton damang ma. Baris duamu. Pinabaca sian hita pangidoan nami. Hamu do angka namboru, angka lae di pasangan nami, di partuaon ni simatuamuna on. Annon. Marhite i, anggiat ma tuarna mangihut dapot sangkapan rohamuna tongkarna mangihut dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata na jempek di hamu raja ni amangboru nami. Abang, dison jo, Bang. Asa adong hatanta. Abang. I do, i do. Molo adong dope na berlanjut. Hatanta, aha ma mandokkon? Dos ma roha, hata amang di. Jadi, songon i di hita ate. Alana, nian sisada suhut do hita. Alai manang na boha pe, songon dok na matua do, martampuk bulung, marbona nang sangkalan. Jadi, dison ompungta siangkangan ma nuaeng, na pola mangkasuhuthon. Jadi, ro do hita. Pinompar ni ompung si nomor dua dohot siampudan. Boha. Dohot boru, bere, ibebere. Jadi asa mardos ni roha hita. Di taringot angka hata na uli na denggan na naeng sipasahatonta. Ise hita di hamuna hahanami nuaeng di partingkian on, na pola mangkasuhuthon, i ma di partuaon ni na tahaholongi on, i ma natuatuanta on. Di naung mangguling ari, i ma di partingkian on ma diujungi songon ariarina. Dison angka para sidoli, ro do hami, i ma pinompar ni ompungta i si nomor dua dohot siampudan, rap dohot boru ibebere. Sidohonon nami tu hamuna hahanami, songon na mangkasuhuthon nuaeng parguling ari ni damang on, na dohot do hami ampara sidoli, i ma di na mardok ni roha. Nang moru ma hape di hita songon bilangbilang pinompar ni ompungta i. Ampara sidoli, nian sada suhut do hita. Ingkon martonga ni bagas do hami nian na laho gabe mangkatahatai, i ma di tarsingot di parporhat ni damang on. Alai manang na boha pe ampara sidoli, nga di dos ni rohanta manang dos ni rohanami nangkin. Dison ma tapapungu, molo martonga ni jabu, mardao jonok do hita. Asa rap hita annon, rap pasahathon. I ma molo songon sian dos ni rohanami. Gabe, gabe. Jadi molo tung pe annon songon dia na boi tarpasahat hami songon na manungkolnungkoli, songon paganjang tanganmuna, manang songon mamboan siboanonmuna. Dohononnami angka ampara sidoli, unang ma bereng hamuna, i ma di pambahenannami. Alai haroronami ma, tarlumobi hamu ianakkonnami ate. Haroronami ma bereng hamuna. Songon i dohot angka itomuna, songon i nang dohot angka bere, dohot ibebere. Tarpasahat hami annon, dohononnami ma songon dok na matua. Ansin ma intong tu sira, tonggi ma intong tu gula. Jadi dohononnami ma songon nidok ni na matua. Asa mardalan ma inna Raja Sitelluk, telluk mardaguldagul. Di hita saluhutna na marhulahula boru, tarlumobi ma hita na marhahamaranggi. Molo tung adong di hita angka na hurang lobi, Amanta Debata ma antong na mangapulapul. Emma tutu. Tinju danggina. On, molo ahu mandok, songon na nidok mondang sitarushononta tu angka tingki na mangihut. Manang boha pe pomparan ni ompunta Ompu Marias Honak, ianakkonna opat, angkup na hundul ompunta Ompu Paruma, i ma na patupa paradaton na gabe andor sipaihutihuton di hutanta. Raja do hita anggi. Sitiruon do hita di huta on. Jala sirahut adat do hita di huta on. Molo pe nangkin didokkon ho, ala ni godang ni angka ulaon, ala sibuk ni partingkian, hujalang ma ho abang saonari, molo pe ndang boi hita annon pungu di tonga ni bagas, las do rohanami. Alai pandohanmi anggi, allak ni on ma i. Ndang sipaganjangon i. Haropa i dua ni suhut pomparan ni ompunta i. Ndada pola songon i dope martona hata di angka hasuhuton. Anggi na basa, na maol do na mambuat hasadaon. Na maol do na mambuat dos ni roha. Ho dope nangkin mandok, nunga lam moru bilangbilang hatoropon ni pomparan ni ompungta i. Sabotulna lungun hian do rohanta, sarupa da ra ahu dohot ho. Alai molo tung pe nangkin didok ho, godang ulaonku abang, hujalang ma ho, parpudi ma hamu angka abang nimmu tu angka na asing, las do rohanami. Alai anggo pola tung songon na didok Monten, ahu mandok di ulaon on, ndang sisambungon i, ndang siulakhonon i, ndang sitorushonon i. Jala ndang boi baenonta andor sipaihutihuton i. Jalang ma hami haham, ai dia tung godang ulaonmu. Sae. Ma di hamu amang parmusik nami. Asa sahat na uli, sahat na denggan. Bidu, asa sahat saluhutna di angka pasupasu ni Tuhan annon. Tinahi na mauliate on binahen tu patunghatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio, laos padao ma tu hasahatan. Manortor ma paidua ni suhut dohot boru, bere, ibebere. I ma di hita na marhahamaranggi, paidua ni suhut, boru, bere dohot ibebere, dohot pomparan ni ompunta si Godang Ulu Sihotang. Boru, bere, ibebere, dohot di dongan marpadan nami Toga Marbun, boru, bere dohot ibebere, sahat ma tu pinompar ni ompunta si Raja Oloan Sihotang Nambela Bakkara Sihite Manullang, boru, bere dohot ibebere, sapardalan ma hamu angka amang. Amang pande nami, sesuai di partingkian on, masuk ma hami sesuai joujou ni bona hasuhuton, di suhut paidua, dohot di boru, bere dohot ibebere, dohot pomparan ni anggi doli, anggi doli si Raja Oloan, dohot dongan sapadan nami, rap dohot boru nami saluhutna dohot ibebere nami. Amang na malo nami. Baen ma gondang na hombar tusi, gondang liat-liat i, asa liat gabe panggabean di hami dohot di bona hasuhuton. Baen ma gondang liat-liat i, amang pande nami. Dapotan damang ma. Maju. Oke. sian ombas on, ala nunga ro hami di angka hahaanggimuna, sesuai di angka di pomparan ni ompunta dohot hahadoli anggidoli, lumobi ma dohot di angka borunta, suang songon i dohot berenta, diala hami pe ndang holan sungkunon nami be nunga tangkas marsibotoan hita di ulaonta sadari on. I ma di siala panjouon ni Tuhanta, sada ama sian tongatonga ni kekeluargaanta on, di bagasan i hami nunga ro, ba tung pe songon dia na boi tarpatupa hami, di siala sibahenon nami di taringot manang panumpahion, ba asa dihatahon hami, songon i ma hata patujolo sian hami ganup marsadasada sian uduran on. Songon i ma pinangido saotik tu hamuna bona hasuhuton ate. Songon bona hasuhuton hamu ba hami ma suhut paidua. Jadi di bagasan i di na ro hami sian hami keluargamuna suhut paidua, suang songon i hahadoli dohot anggidolinta sian pomparan ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang, suang songon i dohot di hahaangginta, i ma na margoar sian pomparan ni ompu i Raja Sigodang Ulu Sihotang, na nigoaran ma on Lingga manang Karo-karo sekali, marsiboto hita disi, nunga dison hami dohot borunta, boru dohot bere, ibebere. Sahat ma muse di borunta, boru Simoingoing Simanjuntak sada ina, nunga dison hami renta. Dohot dongan sapadanta, i ma Sitoga Marbun. Jadi na nidok nami disi saotik, ba tung pe songon i annon na boi tarpatupa hami, songon indahan ni pargonsi, ba las ma rohamuna di partuaon ni natuatuanta on. I dope huroha na boi tarpatupa hami. Anggiat ma songon hata ni natuatuanta na mandokkon, tano ni Simalungun ma ninna, parsobanan ni Simamora. Sai ma na lungun sian tongatonga ni keluarga on, sai ro ma tu joloan on di angka silas ni roha. Ima tutu. Jadi di bagasan i, songon hata ni situatua na mandok, na paduahon ma didok hami, sititi ma na sihompa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami di bagasan ombas on di partuaon ni natuatuanta on, di hamuna bona hasuhuton, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita tong mangolu, tongtong ma hita diramoti Tuhan jala horas-horas. Ima tutu. Antong asa dipasahat hami, na rap pasahathon mandok hami, dipasahat ma parjolo on asa rap mangalean hita paradoli tu hahadoli nami, Ompu i Raja Sigodang Ulu Sihotang tu Naibaho. Hasuhuton bolon, i ma anggidoli nami, hita si Raja Oloan. Dison ro do hami sian hahadolimuna, sisada hasuhuton do hita ampara doli. Dison di haroro nami, tung pe so sadia na huboan hami songon indahan ni pargonsi, las ma rohamuna, nang songon i ma tondimuna. Gabe ma jo sian hami Naibaho dohot sude ma anggidolina sahat tu Simanullang. Dohot ma i dohot boru bere dohot dongan samudar nami Sihombing, boru dohot bere. Songon i ma sahat ni hata. Mauliate ma di hamuna. Gabe, gabe, amang, gabe. Hita angka na marhahamaranggi dohot borunta dohot bere ibeberenta, asa dipasahat hami di angka na uli na denggan na boi tarpatupa hami, laho pasahathon i ma hami tu hamuna bona hasuhuton. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Ala pasahathon di angka gogo na uli dohot tumpak na uli ma hami tu bona hasuhuton. Olo, amang. Baen ma gondang hombarna tusi. Na uli, amang. Na denggan-denggan i ma baen, amang pande nami. Na uli, amang, na uli. Dos ma tahinta, langsung ma hita marsisiukan. Olo, i do. I do, dos ma tahinta. Iya. boru, masuk hamu sian porini. I do, boru, dison hamu boru, dison hamu. Unang isi hamu, dison hamu do. Asa diparpasa, dipersombuhkan ma tanggalan rungkung tu pinompar ni ompunta si Godang Ulu Sihotang dohot bibi na margingi, pinompar ni ompunta si Raja Oloan dohot rusuk partorus di pinompar ni Toga Sapadan, Toga Marbun, dohot pultahan di amangborunta Simanjuntak Sitolu Sada Ina, rap dohot boru, bere, ibebere. Dohot nangkin di dongan samudar ni hahadolinta marga Naibaho, Sihombing. Baen hamu sian Panca tolu sapaket. Manggora martari. Jadi, bona hasuhutonnami, di naung dipasahat hami jala nunga dijalo hamu pe. I ma songon na boi tarpatupa hami di siala ulaon ni natuatuanta on, palias ma i ndada ala ni pangkolitnami, ala tung i dope huroha na boi tarpatupa hami di bagasan ombas on, sipatupaonnami maradophon hamu, asa dohonon ma songon hata ni na matua, asa tamba ansim ma i patupaonmuna tu sira, jala tu tonggina ma i patupaonmuna tu gula. Marhite i, hudokkon hami ma songon hata ni ompunta sijolo tubu, na nia do inna pagabe tumundalhon sitadoan, arinta ma tong gabe di bagasan ulaon las ni roha dohot angka habot ni roha. Tongtong hita sada jala marsipaolooloan. Simanang on ma maksudnami. Boi ma songon na nidok monoton angka amang, songon indahan ni pargonsi di na manumpahi hamu di ulaonnami di bagasan tingki on, rajanami, angka dongan tubu, haha anggi dohot di borunami, sisada suhut do hita, sisada ulaon do hita. Anggiat ma na pinasahatmuna panumpahion di hami bona suhut, tangi ma tong Amanta Debata songon angka pangidoanta, sai ansim ma tutu panumpahionnami tu sira. Tonggi ma i nang tu gula. Dipasupasu Tuhan nang di hita na marhahaanggi saluhutna dohot angka di borunta di dongan na marpadan. Sai anggiat ma tu ari-ari na mangihut on, lam di sada rohanta, lam sada tahinta di angka na mangulahon hita di tonga ni hutanta. Tung songon i pe hata na jempek di hamu rajanami, raja ni dongan tubu saluhutna, boru, bere dohot ibebere dohot dongan marpadan. Hata ni na matua do na mandok, binuat ma na timbaho, binantu salean. Horas ma hami bona suhut na manjalo, marlipat ganda ma di hamu sisolhotnami na mangalean. Songon i ma songon pandohannami mangampu di pandohanmuna angka raja ni dongan tubunami saluhutna dohot di boru. Gabe horas. Songon i ma di hita dohot di hamu dongan tubunami, sada ma tahinta. Mangido hami sian bona hasuhuton bolon. Naung sahat ma nian sabe-sabenami dohot somba-sombanami di hamu, boha angka? Dos rohanta. Gabe horas. Antong molo songon i asa tasingkop i. Parjambaran ma. Parjambaran di dongan, di paidua ni suhut, pinompar ni ompunta si Godang Ulu Sihotang, lehon hamu tanggalan rungkung. Boru, bere dohot ibebere. Olo. Asi, asi. Nga? Boru, bere, ibebere. Nga? Dohot, ai si dohot pinompar ni si Raja Ulu on nangkin. Si Godang Ulu Sihotang. Pomparan ni si Godang Ulu Sihotang. Nga? Isi do, sada? Nah, si Godang Ulu Sihotang. Godang Ulu do Sihotang. Paidua ni suhut. On ma i. Olo, baru si Godang Ulu Sihotang. Boru, bere, ibebere. Idia nasida? Adong nangkin dohot. Dia, jambar dia do. Adong nangkin, pinompar ni ompunta si Godang Ulu Sihotang. Adong nangkin. Ai dia pawita i, nangkin ro di mana tuson. Ai sian mandao-dao. Iya. Manjalo jambar, Bu, ya. Iya. Asa aturhon i di hombar pomparan ni ompunta. Anggi doli, anggi doli, pomparan ni si Godang Ulu Sihotang. Nga? Sahat ma tu boru. Parjambaran di pinompar ni ompunta si Raja Oloan, mamungka ma sian hahadoli Naibaho, Sihite Bakkara, Sinambela Manullang. Pasahat hamu pipi na marngingi. Boru, bere dohot ibebere. Boru dohot ibebere. Olo, iya. Hah? Terus? Sahat ma muse di dongan sapadan Toga Marbun, Rusuk Martorus, boru, bere, ibebere. Si Toga Marbun. Jalo hamu pande nami. Di hami bona suhut dohot angka hahadoli, anggi doli dohot boru, bere, ibebere dohot boru. Simangoing, nunga sada hata hami. Antong amang pande nami. Baen ma gondang hasahatan i, las ampe ma sude nai. Horas! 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 Raja i Situmorang. Partingkian on amang raja inang soripada dipasahat hami tu hamu. Di tulang nami, ompung nami, raja i Situmorang. Sahat ma partingkian on di hamu raja nami. Ba jamang. Gabe ma gabe. Sitogu hulahula i. Dapothon damang ma. Iya, mardalan hita. Iya, tapaisa, tapaisa. Iya. Tapaisa. Oke. Oke, oke. Iya, jadi, mauliate ma amang boru di namboru nami. Di partingkian na uli on, nga ditogu hamu hami tulangmu rap dohot hulahula nami, i ma di partuaon ni anak na hupupus hami. Antong di partingkian on, asa huliati hami, baen hamu ma jo parkibot. Gabe ma. Iya. Kembali ma hita tu tempat. Alai songon on. Iya, kembali ma hita tu tempat. Asa tapake waktu, isi hita mangaliat, la isi ma pasahat boras pir ate. Da, oke. Baen amang, baen parmusik. Rade hamu da. Iya. Di hita. Satomu-tomu ompungta na tulangta. Iya, mardalan hita, mardalan. Iya, mardalan hita, mardalan. Di hamu namboru nami, boto beangku, ningan ni boras pir, na sian hulahulanta. Dipasahat ma boras pir, boras pir, dipasahat ma, pasahat. Ai dia. Jalo hamu. Ai dia. Boni boras pir. Nah. Apa pasahat, oh ya, pasahat, pasahat. Iya, torso. Jou angka paribanmu antong, hei. Jou paribanmu, iya. Nah, aboi, mundur, aboi, aboi. Oke, oke. Mundur, Bang, mundur, iya. Iya, lihat tuh, lihat tuh. Iya, lihat tuh, lihat tuh. Lihat tuh, lihat tuh. Lihat tuh. Lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh. Iya, lihat tuh, lihat tuh. Sampai tuh, sampai. Iya, tapaisa, tapaisa. Anton. Diantor hamu ise Anton. Unang so hamu. I do. Iya, saisa. Iya, rauton, rauton. I do, elek hamu, elek hamu, ompungta i. I do, elek, elek, elek. Oke, Pak. Oke, kamu, ya, Bos. Betul, Pak, betul, Pak. Pasahat ma, Inang, pasahat ma, pasahat. Pasahat, pasahat ma, Pung, pasahat ma, Pung. Iya, rontok hamu, rontok hamu. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Oh, horas, horas. Iya. Iya. Hu parsaulian di angka na so panagaman. Tung dia ndang somal ibereng hamu sisongon i, ingkon angka eme na marlundu do. Jadi sidohonon di hamu, anggiat hamu pinompar ni namborunami, amangborunami, saur hamu matua sahat tu ari na mangihut on ate angka amangboru ate. Jadi molo pe nangkin songon singkat ni na niboan ni nantulangmi songon ganti ni eme na marlundu, ndang eme na marlundu dope tong dison da. Mana tau hamu hera rupani ba iraut-rauthon so tung inna hamu ate. I do pasupasu di ro ma ai dia. Ai songon hita. Jadi mauliate ma di hamuna pinupus nami di pomparan ni amangborunami, di namborunami. Di parpunguanta di partingkian on, ala naung marujung anak na pinupus nami, i ma na taadopi di ari na uli ari na denggan on. Antong sian na mamungka sahat ro di na manimpuli annon, Tuhanta ma na mangaramoti, na mangalean angka tiur ni dohot cuaca ate angka amangboru ate. Ima tutu, Ompung. Jadi dison hami ro na marhahamaranggi sude hami. Molo so torop so piga pe hami, angka tulangmu, nantulangmu, apalagi ma hami na di luat on i. Molo hubereng, sian kecamatan do hubereng on, alai molo kenyataanna ndang sian kecamatan. Ai ndang piga hami hubereng ro na perbulan on, ompung. Hape angka paradaran do hamu nian. Jadi molo tung hurang pe hami na ro, ate, hurang ni angka parsahiton ma i di tongatonga ni keluargamuna tu ari na mangihut, amangboru da. Antong di huntihunti ni nantulangmu, molo tung songon i pe na boi tarboan nantulangmu boras pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, sai pir ma tondimuna, julujulu ma di angka pangomoan. Amangboru na basa, di ari na uli na denggan on, ro hami tulangmu, nantulangmu, pamupus rap dohot tulangnami. Di dalan ni parhitean ni pasupasu na pinungka ni ompunta na parjolo i, boanonnami dison, i ma ulos sitorop rambu. So tung dibereng hamu nilai ni ulos i, pasupasu ma jaloonmuna sian Amanta Debata da, amangboru da. I ma sidohononnami, antong hupasahat ma tu bona hasuhuton. Ai dia. Ma di amangborunami. Tamba ni boras pir nangkin huboan hami do. Gabe, parhitean ni pasupasu i ma ulos sitorop rambu. Parjolo sidohononnami, molo tung pe gabe angka parsanggoman annon, palias ndang parsanggoman anggo pasupasu. Gabe, pul do pasupasu na binoannami apala di tingki on. Saonari parjolo ma pasahatonnami tu anakna dohot boruna. Sada anak lima boru. Di hamu borunami. Dohot Ompu Panggoari. Dison hamu. Pitu ma. Dison hamu. Anak dison ho pa boru. Baen ma gondang na hombar tuson. Olo ma. Boto jo satongkin jo tu. Ompung. Oke. Songon on, amangboru da. Gabe. Boi do hita marsileanan hatorangan. Gabe, ompung. Atik boha gabe marsijoloi, oke ma nian parjolo, tulang, boi do dohononmuna songon i. Gabe, gabe. Uduti ma. Molo sesuai do, na marhahamaranggi ma dohot lae nami on. Berarti opat. Di hamu abangku. Abangku na opat, ro hita tu son. Tatangihon soara on. Terus? Di abang na opat, ro hamu son. Si. Tinggal sada, tinggal sada. Tinggal sada, Kak, tulang. Sada naik. Ayo, oi. Om Fajar. Ayo. Oke. Uduti ma, tulang. Tu iboto ni lae nami on ma. Tu ibotonta. Musikna i. Uloshon ma, uloshon ma. Pol, pol. Nangkin nunga manjalo pahompu panggoaran. Gabe. Jadi dison hubaen hami ma punguan sian pahompu na so marhasohotan, sian anak sada, sian boru sada, sian sude. Siut tulang, siut tulang. Horas. Uduti ma, tulang. Andorang so sahat tu parsinabul, amangboru, atik boha adong na hurang. Unang gabe ala ni saotik annon. Asa silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Di hamu angka gelleng nami unang adong marungut-ungut. Agak sa. Panggodang na, tulang. Parmusik. Gabe ma, gabe. No, partusi. Mauliate, Sidabul, Bang. Gabe, iya. Bang, gabe. Jadi las roha, bah. Molo alani posom nian, tung so tolap dope. Alai molo hubereng nian, gabe, nga ro be hubaen i parjuangkon da. Iya. Ai, unang i poso loja-loja, loja do parhataon. Oh, antong diparsahalai ma ho, lam tu malona ma ho tu ari na mangingut, sian na mamungka sahat ro di na manimpuli, tongtong diramoti Tuhan ho. Unang olo ho marungut-ungut. Da? Gabe, gabe, mangulahon ulaon. Gabe, antong, tulang. Jalo ma ulos. Oke, jadi, tangihon hamu ma, hita ate. Lean ulos holong do hita ranon ate. Gabe, adong do gabe. Mangalean ulos holong? Di hita bona suhut, iya, hasuhuton. Tabaen barisan. Jadi, hami Situmorang Sipitu Ama na adong di parbuluan onom on, ndang tarpatupa hami be angka ulos holong. Ndang tarpatupa hami. Alana jotjot hubereng ulos holong on, hansit ni roha. Pitu na pinupus, dilean dua. Na lima nai dokkon mardingkan. Jadi molo hami di parbuluan onom on hita, ahu hasomalhon hami be ganti ni ulos holong i boras pir hupatupa hami. Jadi tung otik pe on sian parbuluan onom on patupa hamu ma on da di hami na marhahamaranggi dohot boru, ise manjalo. Ho ma jo hulala, ni imana ma, ai kira ho do hubereng pemimpin, jalo na lulu. Ho na patupahon da, oke. Iya, da. Tung otik pe i godang ma pinasuna da. Gabe. Sai siganjang umur hamu. Jadi, hita laho pasahathon ulos holong ma ate, laho marpohol. Nama hami, tu pargellengon nami on, baen jo sitortoran nami na hombar hu si na ringkas-ringkas na i baen abang. Gabe. Baen abang, baen. Oh, stop jo, stop jo. Halo, stop jo, stop jo, iya. Ro do tulang. Parkibot. Iya, tole ma, tapasahat ma ulos holong. Iya, tapaisa, tapaisa. Iya, tapaisa, tapaisa. Iya. Tapaisa do. Iya, tasiuk tulang tai. Tabaen barisan dison. Mundur ma, mundur san. Iya, rapat san. Tabaen barisan, tabaen barisan. Hanan ma, Bu, hanan, hanan. Iya, saja. Sapa hami tong. Iya, tapageser so, tapageser so. Tapageser so. Tapajolo ma, tapajolo. Tapajolo. Pajolo, pajolo. Oke, oke, oke. Nami tu hamu. Anggiat ma nion pahompu nami on, bere nami on, tu ari na mangihut on, pintor hatop marhajabuan. Ima tutu. Asa adong donganmuna marsisungkunsungkunan, dohot nion boru nami on, na nihabaluhon ni anak na pinapinus nami on. Antong lomak ma bulang silinjuang, lomak so pola binaboan, horas hamu saluhutna na marhahamaranggi, songon i ma nang borumuna. Songon i ma hata na uli sian hami na marhahamaranggi, gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamu tulang nami, raja nami, raja bolon. Di na ro hamu mandapothon hami anakhonmuna marbonsir di naung matua ama nami di bagasan partingkian on, ro do hamu marbuat tangiang dohot angka pasupasu, lumobi ma nangkin di na ro hamu pasahathon boras pir tu hami saluhutna angka ianakhonmuna, pahompumuna, sai anggiat ma tulang songon hatamuna i. Sai biring ma tutu pongki, bahulbahul ma parsarongan. Pir ma tondi nami tu angka ari na mangihut on. Dipasupasu Tuhan, lujuluju ma di angka dalan ni pansarian dohot pansamotan. Ima tutu. Udut tusi raja nami, raja bolon. Parhitean pasupasu nangkin dipasahatmu do ramburambu tu hami saluhutna angka pinupus ni tondim. Sai anggiat ma tutu i, gabe las ma pardagingon, las ma partondion nami tu ari na mangihut on pasupasuon ni Tuhan. Dohot di saluhutna sangkap dohot tujuan ni roha nami, lumobi ma di pahompumi angka ompung. Na so dapot rongkap dope, dohot na so dapot di angka parkarejoan. Tangi ma antong roha ni, tangi ma roha ni Amanta Debata, mangoloi ma badan dohot partondionna di angka pasupasuna. Boan ma hami saluhutna angka tulang, angka ompung di tangiangmuna, asa anggiat tu ari na mangihut on huboto hami mambaen na sangap maradophon hamu angka tulang nami. Songon i ma hata pangampuon di hamu, pasahat hami di tulang nami, marhite angka tulang dohot ompung. Ro do hami mandapothon hamu di bagasan partingkian on. Hata ni na matua na mandok, ndang sundat inna pudun nang pe sangkot so suda paliang. Ndang sundat hami marsomba tu hamu raja nami, tulang nami Situmorang. Nata pe badan nami na so sadia. Tung pe non angka raja nami, angka ompung doli, holan disalang hami hamu, las ma rohamuna angka tulang. Sidok boti hami. Mauliate. Jadi tatangihon do. Naeng ro nama hami mandapothon tulang nami, ompung nami. Baen jo amang bah gondang somba i. Iya. Langsung mangihut hita. Parpasa patupa hamu ia upa suhut. Hulahulanta Situmorang dohot jambar ni boru, bere dohot ibebere. Sude hita bona suhut. Tasomba hulahulanta, angka tulangta. Boru Situmorang. Dohot jambar di hamu boru. Boru bere bebere. Ini ya boru, do, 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 do. Oke, songon i ma adong latanta singkap ni na manangkok hulahula hami raja nami. Di bagasan partingkian on ma raja nami dipasimpul hami. I do anggo pangidoan nami angka raja nami. Jadi mauliate, songon on ate di hita na marhahamaranggi ate. Tong hita marulak-ulak mandokkon siganjang umur ma angka anak na tapupus on. Anggo inna adat i ingkon na saur matua do sabotulna. Asa ipatangkok ale ro ma na masa on, ibaheba-heba ma paradaton i. Na hudok di anggingku ate. Ala somal ibege hamu i parbuluan dohot Sigalingging mambuka kunci. Jolo saur matua ma na tapupus on asa manjalo kunci hamu da. Anggo partingkian on ai igombok be kuncina. Oke ma, ro ma hamu tuson. Tu ise ma hamu pasahatonna? Ia, ro ma hamu amang boru. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di sangapmuna tulang nami, nantulang nami. Sude ma tahe rombongan ni tulangku. Rap do angka pariban nami. Gabe, gabe. Molo hami ndang na mangorui sangapmuna hami na patupahon ulaon on. Sangap situtu do hamu tulang nantulang di adopan nami anak na pinupusmu. Alai ala godang angka siradotan, hasintangan mandang guru na suada tulang, i do so huelek tulang na bodari, molo pe di singkat ni ulaon i, di sae ni acarami, hupatupa hami songon singkat ni na patangkok hulahula, las roham tulang ningku do. Jadi molo tung pe songon on pambahen nami, so tung moru las ni roham da tulang nantulang da. Tangiangkon hami tu tingki na mangihut on, lamu gabe na huula hami, lamu sinur pinapanon nami, lamu margogo hami, dao sae sian pamatang nami. Na boi dope muse undenggan untangkas sian on patupaon nami hormat nami maradophon hamu. Molo pe tung songon on, las ma roha ni nantulang. Jolo ma, jolo ma inang. Oke, oke ma, ia. Olo, i do. Songkot on nangkin do, jolo saur ma nunga dipataro hamu anak na pinupus nami on, ba rap ma hamu patupahon na hupatupa nami on ate. Uli ma rohamu, ise ma manjalo. Las ma rohamu da, so tung ibereng ho. Ho pe nga iula ho songon on antong. Gabe, gabe. Na nisuanmi do tubu. Gabe. Olo. Antong, mauliate ma. Jadi, alain hasahatan sitio-tio, baen amang. Ia, baen. Horas. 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 Hulahula nami, simatuan nami, sijabat. Dohot tulang rorobot nami, Malau. Partingkian on amang raja nami dipasahat hami tu hamu. Baca amang, sitogu hulahula i. Asa hutogu hami hulahula nami. Ia, parjolo. Songon i ma hasuhuton. Ala na ro tu jou ni beberenta marga Sijabat tu hita, sauduran hita dohot parberenta marga Sijabat. Raja ni amangboru, naung tipak hami tinogumuna sahat di pogu ni alamanmuna. Mauliate ma tongtong di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Alai angka amangboru, ala adong do huntihunti ni angka nantulangmuna. Gabe, Tulang. Bagak jala uli ma nian rohanami nang rohanta angka amangboru, asa masuk hami, isi ma dohot liatna, laos disi ma hupasahat hami manang dipasahat angka nantulangmuna annon huntihunti songon boras pir. Gabe, gabe. Amangboru. Gabe. Antong gabe ma jala horas. Sada hata ma hita ate, tarlumobi tulang nami Malau. Gabe jala horas, amang pande nami. Gabe, Amang, gabe. Disi ma mulamulana, disi ma dohot liatna. Asa huliati hami jo pogu ni alaman ni amangboru nami on. Laos disi ma annon hami naeng pasahathon boras pir nami. Antong dapothon amang musikna i. Iya, maju. Mangaliat. Tatabu, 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 tenang. Langsung tapasahat boras pirna da. Iya. Langsung ma dipasahat boras pir. Iya. Boras pirna langsung dipasahat da. Boras pirna, tulang, langsung dipasahat, tulang, boras pirna. Iya, laos tapasahat boras pirta. Ai dia angka namboru isi jalo boras pir i. Ise ma sijalo boras pir? Boras pir. Ai mudah-mudahan terabot kamu tu so. Iya. Cepat campur. Oke, mundur, mundur, mundur. Pir, boras. Dia boru nami. Iya. Boru. Dia boru i. Iya. Iya, iya. Lepaso, lepaso. Iya, iya. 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 Pasahat ma, pasahat ma, Inang. Bergeser hita. I do, pasahat ma, Tulang, pasahat ma, Tulang. I do, lihat do. Molo tung adong pe tarbereng hamu na so hupaampuhon hami dope tu ampuanmuna. Gabe, Tulang. Adong do tingkina amangboru, jala adong do tanggatanggana nang ruhutruhutna. I do. Anggo di pamungka ni tortorta di bagas tingki on, i ma songon na pasahathon huntihunti. Aut sura naung saur matua hian laenami on, eme na marlundu hian ma goarna. Alai ala songon i dope panjou ni Tuhan, molo pe holan boras pir na hupasahat hami, annon hupasahat hami pe molo adong muse naeng sipaampuhonon. Sidohononnami disi angka amangboru, angka namboru, marhite huntihunti boras pir na binoan ni angka nantulangmuna. Amangboru, anggiat ma saut songon pandohan ni na matua jala anggiat ditumpahi Amanta Debata. Asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Di hamu saluhutna raja ni amangborunami marga Sihotang. Asa pir ma antong tondimuna jala sai lujuluju ma nang angka dalan ni pansamotan. Amangboru, songon i ma hata ni boras pir sian hami hulahulamuna marga Sijabat. Tingki on hupasahat hami di hamu tulangnami raja i Malau. Boru, molo hatana annon pe hupasingkop hami. Ala hombar di angka paradatonta na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, dung tipak hami di pogu ni alaman on, hombar hu na mariaraja di na bodari. Ra pasahatonnami ma ra angka amangboru songon ulos tohon naung tahatai di na mariaraja na bodari ate. Antong gabe jala horas, taparsiaphon ma ulosta. Hamu pajongjongkon manang mangatur. Gabe. Lima ma ibeberenami, sada anak lima boru. Parmusiknami nga boi. Nga boi, Amang. Ia molo hata pasupasu annon pe ate. Tatogu ma annon baru tapaulak muse tu hajongjonganna da. Antong amang pandenami. Gabe, baen jo musikna asa hupasahat hami jo ulosnami tu angka bere ibeberenami on. Baen, Amang. Baru mas Sipandeangan, Sipurba, Siregar. Iya, masuk ma. Berarti lima. Taparsiaphon ulosta lima. Pahompu panggoaran, baru parsanggoman na sian Sigirsang, Pandeangan, Sipurba, Siregar. Oke, lanjut. Apa, amangboru, lima? Lima. Udah? Gabe jala horas. Udah. Antong baen ma musikna i. So tung tarbalik da. Uduti ma, Tulang. Baru manguduti ma muse. Ompu Lulu, Ompu Linda, Abang Siholan, Ompu Pajar. Iya, tatogu da, tatogu. Iya, lanjut. Lanjut. Baru opat ma muse tu iboto ni laenami. Ibotonta, ibotonta. Alusi ma jo, Bang. Hubandung hamu. Oke. Antong gabe jala horas. Amang pandenami, dapothon musikna i. Gabe, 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 gabe. Ia, baru manguduti ma muse, amangboru. Gabe, Tulang. Tu bapa na martinodohon, molo pe parsanggoman, amangboru, las ma rohamu, angka amangboru. Iya, jadi. Horas, horas. Horas, horas. Iya. Jadi na pasingkop ma, amangboru. Di songon on, amangboru. Tarlumobi di amangborunami naung mangkalojahon sian parmonding ni laenami on. Sahat ro di na paujungkon annon, huida hami do tangkas di halojaonmuna na patureturehon ulaon ni laenami, ibotonami nang angka berenami on. Sidohononnami, raja ni amangboru, sai anggiat ma ditumpak Tuhan ditambai habisuhon di ho, raja ni amangboru, asa labu singkop jala adong muse na laho patureturehon ulaon angka paradatan las ni roha dohot ni roha di ibotonami, di laenami. Songon i nang di hamu angka na marhahamaranggi sian pomparan ni Sihotang. Las ma rohanami, amangboru, di panotur-noturion-muna i, sai dilehon Tuhan ma di hamu angka ganjang ni umur. Jadi molo tung songon on pe, amangboru, na tarpatupa hami di las ni rohanami nang marhite tangiangnami tu Amanta Debata, las ma roha ni amangboru di na padimun-dimunhon, las ma roha ni amangboru di na manjalo parhitean ni pasu-pasu na sian hami hulahula sijabat. Songon i ma sidohononnami, amangboru. Gabe, gabe. Antong amang pandenami, dapothon musikna i. Baen pasahat tu hamu, Bang. Hubilangi hami di bagasan rohanami. Molo sude hami pasahathon hitehite ni pasupasu i, uli do tong. Alai hubuat hami sada kesimpulan, angka raja ni amangboru, ganti ni ulos i tapatupa ma gabe boras pir. Gabe, gabe. Asa adong jala singkop patupatupaon ni berenta i di ari marsogot. Jadi ingkon dos do tahinta, amangboru. Gabe, Tulang. Songon i do dohot di boru, bere dohot ibebere, songon i nang na marhahamaranggi. Boha, jolo hupasahat hami do on parjolo, manang hu tulangnami ma jo hupasahat hami? Jolo pasahat hami ma jala horas, songon i dohot ulos holongnami, angka amangboru. Songon i ma da ulos holong. Asa parjolo jo hupasahat hami sian dos ni roha nami on, songon ganti ni ulos i. Molo ulos holong annon adong dope tong amang boru. Da amang boru, antong amang pande nami. Baen damang jo musikna i. Asa hupasahat hami jo ganti ni ulos on, i ma songon boras pir on. Songon i rap dohot sian boru nami saluhutna. Baen amang parmusikna. Iya, pasahat ma, pasahat ma ito. Iya. Lihat tu ma, lihat tu, lihat tu ma ito. Jadi mamohol annon songon i nang pasahathon ulos holong. Rap sauduran ma hita angka tulang, alai di bagas tingki on hupasahat hami ma jo tu hamu tulang nami Raja i Malau. Songon na lian angka partingkian na denggan tu hami tulangmuna marga Malau. Ia molo hami sitolopi na uli do hami di angka dos ni roha na marhulahula boru. Jadi sesuai di na marria raja na borngin, berketepatan angka situasi ma haroa dohot angka partingkian na mambaen songon i. Ndang boi hadir hami na borngin dison. Alai tu angka tingki na mangihut, tabaen angka dos ni roha tong, tarlumobi ma di hita na marhula boru. Jala hami ndang na manihai. Alana tung torop do hamu angka berenami, ibeberenami. Asa huboto hami tu angka ulaon tingki na mangihut, denggan nian pabotohon hamu tu hami tulangmuna. Tulang. Di bagasan tingki on ro do hami angka tulangmu marga Malau na naeng pasahathon angka parhitean ni pasupasu. Di angka dos ni rohamuna i, ba manolopi na uli ma hami sian tulangmuna marga Malau. Jadi dison sesuai do angka dos ni rohamuna, hupatupa hami do lima ulos tohon. Gabe tulang. Sesuai dos ni rohamuna, hamu ma patuduhon tu ise ma hasahatan ni i angka tohon i, tontu nunga dibaen hamu habeahan i asa dibaen hamu, asa dititip hamu lima. Songon i ma hupasahat hami tu hamuna ibeberenami marga Sihotang, mauliate. Gabe. Hami angka parhitean ni pasupasu tu angka ibeberenami on, baen ma musik na hombar tusi. Angka parhitean ni pasupasu na boi hupasahat hami sian tulangmuna marga Malau, asa dapot ma antong di hamuna songon pandok ni natuatua, asa tintin ma na tinopa simbora binarahutna. Sai molo tung songon i pe, angka parhitean ni pasupasu na boi tarpasahat hami tu hamu ibebere nami marga Sihotang. Tuhan ma tongtong na manggohi pasupasu di hamuna saluhutna. Songon i ma sidohonon nami sian tulang marga Malau. Mauliate. Jumolo dohonon nami mauliate tu hamu tulang nami Malau. Ala diangkon hamu acara tu hami. Jadi boti ma di hamu amangboru nami marga Sihotang ate. Gabe tutu. Dison ro do hami songon boru ni tulangta marga Malau. Jala sesuai di na marhia raja hita na bodari, molo sian angka aha rupani boras pir ma sipasahaton nami tu hamu. Holan on. Molo tung songon i pe do boras pir na boi tarpatupa hami, gelleng ni tulangta Malau on. Songon nidok ni natuatua, asing ma i tong baenonmuna husira, jala tonggi ma i tu gula. Asa dohononku hata ni umpasa, tor hatop-hatop do mangkatai. Asa poltak botak buntula, bisar mata ni ari. Pinungka ni ulaonta sadari on, dung domu sira hona tong hita sian pogu ni alaman on, sai tong ma Debata na manggomgom. Emma tutu. Jadi pasahat, ai dia. Husehat-sehatan ni on. Na. Nunga singkop, hupasingkop hami songon i rap dohot tulang nami. Di tingki on amangboru. Gabe tulang. Naeng ro ma hami mamohol angka bere nami, ibebere nami, nang saluhutna hamu raja ni amangboru nami. Laos di tingki na mamohol i ma annon, hupasahat hami nang angka ulos holong ate amangboru. Gabe, gabe, gabe. Alai sidohonon nami amangboru, so tung adong hamu manarita. Didok na matua sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sude pe annon, molo tung sada pe annon sian hamu raja ni amangboru nami. Gabe. Hasahatan ni ulos holong. Naung sude ma hamu raja ni amangboru nami dapotan uli ate. Gabe. Antong gabe ma jala horas amang pande nami. Gabe ma gabe. Santabi, santabi. Masuk ni tulang nangkin di son angka bere. Gabe ma. Asa huboan hami jo bere ibebere nami songon i nang angka raja ni amangboru nami. Olo ma. Baen jo amang gondang na gondang pohol-pohol. Gabe na uli. Iya, sude ma hita. Mangihut ma sude. Ala sekalian tu san sude. Sekalian tu san. Tu san. Masa kebiasaannya tu san. Iya, sude, sude. Boha, nga singkop sian hita sude na marhahamaranggi? Songon i boru, bere dohot ibebere ate. Jadi tingki on pe hupasahat hami ma muse di hamu tulang nami. Nga singkop be sude tulang, antong gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe tulang. Amangboru, sian hami hulahulamuna marga Sijabat, boru, bere dohot ibebere, songon i nang sian tulang nami raja i Malau, mangihut nang angka boru, bere, ibebere angka pariban nami. Amangboru, naung hupasahat hami hitehite ni pasupasu na sian Amanta Debata di hamu keluarga besar marga Sihotang. Jala huida hami do angka amangboru di hasadaon ni rohamuna, tarlumobi sian na sogot sahat di tingki on, sahat tu na paujungkon annon di hasadaon ni rohamuna. Amangboru, martangiang do tongtong hami tu Amanta Debata, asa tongtong nian sai dilehon di hamu hasadaon ni roha, asa saurdot hu dolok hu toruan hamu angka raja ni amangboru nami tu ari na mangihut on. Asa jumpa ma songon pandohan ni na matua jala anggiat sai ditumpak Amanta Debata. Didok na matua, balintang do pagabe na tinabotabo. Ari ni hamu amangboru nami ma antong gabe, ala nung tangkas do huida hami hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma angka amangboru sidohonon nami di hamu raja ni amangboru nami na marhahamaranggi. Laos songon i ma nang di hamu bere dohot ibebere nami saluhutna. Bere, di bagasan sadari on mungkin mansai dokdok do rohamuna manang rohanta. Tarlumobi di bere nami baoa. Ho do bere anggo sijujung goar, sijujung baringin ni damang on. Alai i dope tingkina, ingkon songon i do panjou ni Tuhan di bapakmon manang lae nami on. Aut sura naung mangolihi ho mangalap boru. Tamba ma muse sian on balga ni ulaon on. Alai atik pe songon i bere, ndang boi holan ala ni gogo ni roha. Sude ingkon Debata do na pasauthon. Jala pos roha nami di ho bere, di ari marsogot di panading ni damang on, ho ma na gabe damang di angka ibotom on. Ingkon malo do ho manganju patureturehon angka ibotom on, tarlumobi maradophon iboto nami omakmon. So tung dipasombu ho maos tarilu omakmon iboto nami on. Ingkon parrohahononmuna do, songon dia do asa ganjang umur ni dainang on. Molo ganjang umur ni dainang on, hamu do angka bere nami tongtong na manjalo upa ni i. Molo dibaen hamu marlas ni roha omakmuna on, hamu do na manjalo upa ni i. Ai ndang adong be bapakmuna na laho dongan ni omakmuna on laho marsungkunsungkun. Ho nama bere laho dongan ni omakmon marsungkunsungkun. Alani bere, molo siap pangidoannami, jala anggiat dipasaut Tuhan, pahatop ma mangalap boru. Parrohahon molo adong boru ni tulangmi. Olo, ompung nimu. Minggu na ro, pintor ro ho tu jabuna i alap. Jadi adong hea hata ni na matua mandok songon on, jala i do nang tangiangnami. Didok na matua, Silalahi inna Sihaloho, Sihaloho ruma sondi. Di ho berenami, manang tu dia pe ho marsogot mangalangka, sai hatop ho dapotan sirongkap ni tondi. Ima tutu. Laos songon i bere nang angka bere boru. Hamu pe bere ingkon marsada roha do hamu rap dohot ibotomuna. Unang olo hamu molo berbeda pe pendapat, somal do i. Alai unang ala ni perbedaan pendapat i gabe perselisihan di hamu na mariboto. Unang gabe sega keluarga i. Molo boi patureon, ingkon patureon. Jala ingkon upayahonon do na laho patureon. I do hasadaon. Apalagi molo ulaon songon on, molo marujung natuatua i, di hapudianna do tarida. Disi do tarida na sursar, disi do tarida na uli. Molo sada do rohamuna, tarida ma haulion i, ndang adong gabe sihataon ni deba. Jala i do anggo nihalomohon ni roha ni Tuhan. Da angka berenami da. Jadi dohononnami ma songon hata ni na matua, asa bagot na madungdung ma i antong tu pilopilo na marajar. Di bagasan sadari on, salpu ma antong sian hamu, sian tongatonganta angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Ima tutu. Asa jongjong ma ruma ijuk, padopadop ruma gorga. Di panading ni laenami on, tarlumobi di hamu berenami, bere baoa dohot boru. Sai tubu ma antong anak na bisuk dohot boru i na malo marroha. Ima tutu, tulang. Asa eme ni sision raja ma i antong nionjak tu hionghiong. Di sude hata poda pasupasu na sian hami raja ni hulahulamuna, sai manjangkon ma antong badan, tarlumobi ma partondion. Ima tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean, bontean ni Tigaras, toho ma i antong di rondang ni bulan. Nunga hupasahat hami parhitean ni pasupasu na sian Amanta Debata di hamu berenami baoa songon i dohot beberenami saluhutna. Asa sahat hamu mangolu leleng sahat tu parhorasan, jala tongtong ma antong sai diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma angka bere nang amangborunami, sian hami hulahulamuna marga Sijabat. Laos hupasahat hami tingki on di hamu angka tulangnami raja i ma laho. Sada hata. Hupinggol hami do, jala hubilangi hami do angka tulang di bagasan rohanami, di angka hakurangannami maradophon hamu na martulang dohot na marnantulang i. Alai manang na boha pe angka tulang, sai tongtong do hamu marpanganju maradophon hami angka beremuna. Jala pos do rohanami tulang, di angka hakurangannami i, tongtong ajariajari hamu hami tulang, asa huantusi hami muse laho mangalangka jala mangulahon na undenggan tu angka ari na mangihut. Laos songon i nang di hita, tarlumobi di angka abangku. Ingkon tangkas do dohononku, asa tatangihon tangkas hata ni tulangta i. Asa di ari marsogot, di mangulahon ulaon i hita, asa taboto tanggatanggana jala taboto nang ruhutruhutna. Jala i do nang sidohononku tarlumobi di hamu angka abangku. Molo di angka ari na salpu i, adong angka hurangannami. Didok na matua, sagalagala ni sitelluk ma telluk mardaguldagul. Molo di angka na humurang pe pambahenannami maradophon hamu angka raja ni tulangnami, songon i nang paribannami, sai Amanta Debata ma tongtong na mangapulapulati angka tulang. Gabe ma jala horas, songon i ma di hamu raja ni amangborunami marga Sihotang. Nunga sada hata sada tahi hami sian na marhahamaranggi Sijabat nang pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Songon i dohot tulangnami di na pasingkophon ulaon on. Hupasahat hami ma tingki on di hamu raja ni amangborunami marga Sihotang. Sangkap ni hulahula i tulangnami, tulang rorobot ma laho. Rajanami raja bolon, di na hurang hami marparange sian ari na salpu, lumobi ma angka berem dohot iberem on, marpanganju ma hamu di hami di hahurangannami. Boan hamu ma hami saluhutna angka gellengmuna di bagasan tangiangmuna, anggiat tu ari na mangihut on tarpatupa hami mambahen sangap di hamu saluhutna angka tulangnami. Sehat do hamu angka rajanami, ro tu dongan ni bagasnami on, di na marbonsir, di na marujung ngolu damang on. Di bagasan hahipason do hamu. Marhite i, Diboan hamu do nangkin tu hami boras pir, boras sipir ni tondi. Anggiat ma tutu marhite songon tangan na nidokmuna i angka raja nami, angka tulang. Pir ma tutu pongki, bahulbahul parsarongan. Sai pir ma tutu tondi nami saluhutna angka gellengmuna. Lumobi ma di berem dohot ibeberem i. Lujuluju ma di angka dalan ni pansarian dohot pansamotan. Emma tutu. Las tung las do roha nami angka tulang. Las badan nami. Dipasahat hamu nangkin ulos hembang tu hami saluhutna angka gellengmuna. Sai anggiat ma tu ari na mangihut on las ma roha ni badan, las ma roha ni partondion nami tu angka ari na mangihut on. Asa anggiat tu ari na mangihut on jumpang angka nijalahan nami, dapot luluan nami dipasupasu Tuhan. Lamu sangap hamu angka raja nami, angka tulang nami, bereon nami tu angka ari na mangihut on. Boan hamu ma hami angka raja nami, angka tulang, angka ompung di bagasan tangiangmuna. Tongtong, sai anggiat ma tu angka ari na mangihut on unang marnaloja hamu tulang na laho mamodamodai hami saluhutna angka gellengmu. Hata ni na matua do na mandok, turtu ma ninna duhur, tiotio ma ninna lote. Hata pasu angka na pasahatmuna angka tulang di hami saluhutna berem dohot angka iberemuna. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Songon i ma hata pangampuon na tarpatadi di hamu saluhutna angka tulang nami, sidok boti hami tulang. Udut tusi di hita bona suhut saluhutna. Asa ro tarapothon angka tulangta. Didok na matua angka tulang, ro do hami mandapothon hamu angka tulang nami, ompung nami, angka pariban nami. Hata na matua do mandok, ndang sude na pulun nang pe sasangkot jadi paliam. Ndang sude hami angka raja nami ro marsomba. Na tape pariban nami na sude ia. Tung pe angka raja nami, holan tangan nami surduk manjalang, las ma rohamuna angka tulang nami dohot angka ompung nami. Songon i ma pandohan nami, raja nami. Gabe jalang. Ro nami marsomba mandapothon angka tulang nami, ompung nami dison. Baca ma. Olo, ma. Gondang somba i. Iya, sian ma. Bonana. Boru nami, tauthon. Dung habis acara on, marsipanganon nama hita. Alana jam ma dapot jam 2. Pinangido tu sude angka parhobas, ina, ama, asa mabuk tu biuk parhobasan, asa barani laho marsipanganon. Tuhanta. Jambar ni boru Balawa dohot boru ni si Jabat, boru bere. Idia? Sahat. Di tulang nami. Tulang nami Balawa. Tulang na robot. Iya, tabaisa, tabaisa. Iya, barisan belakang, barisan belakang dulu. Iya, tabaisa, tabaisa. Iya, tabaisa ma na baru. Songon i ma angka tulang. Molo di angka parjambaran dohot hulahula disimpuli hami di pogu ni amanta raja nami. Rade ma raja i. Gabe ma jala horas. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami marga Sihotang. Di na ro hamu pasahathon sombamuna tu hami raja ni hulahulamuna. Didok na matua, nihutur ia dangkadangka, mangkadabu do bengabeng. Di na ro hamu marsomba tu hami raja ni hulahulamuna, songon i dohot tulang nami raja i Malau. Tung uli do antong tangan nami dibaen hamu marbungabunga mardongan hepeng. Amangboru, dipasahat hamu dohot mual na tio dohot tanggotanggo na bolon. Tangiang nami ma tu Amanta Debata, asa anggiat di angka ari na mangihut on, marhite basamuna luemuna raja ni amangboru nami maradophon hami hulahulamuna. Sai dipasupasu Tuhan ma antong di hamu di ari na mangihut on. Asa dapotan hamu di angka mual na tio i muse di ari na mangihut on. Asa hot nang angka panggabean, hot nang parhorasan. Amangboru, jumpa songon pandohan ni na matua jala sai anggiat ditumpak Amanta Debata. Asa siganda sigandua ma i antong urat ni podompodom. Na sada gabe dua na pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna. Songon i dohot tulang nami raja i Malau. Sai dibalos Tuhan ma i antong di hamu raja ni amangboru nami. Na tolu ma i antong gabe 30. Songon i ma amangboru sidohonon nami. Jadi tauduti ma amangboru. Tauduti ma raja nami. Gabe amangboru. Tahatai di na marraja na bodari, di bagasan tingki on do nunga sae hamu angka tulang, angka nantulang, mambahen pohol-pohol di hami, dison do singkopi hami ulaon ni damang on. I do pangidoan nami angka raja nami. Di bagasan partingkian on pe naeng ro ma hami raja nami. Gabe jala horas. Jadi songon on di hita abang, nang angkang di hita na marhahamaranggi. Molo adat i mandok, molo mangarahuti ingkon mangkarhari. Molo mangalean ingkon mamalosi. Nunga tajalo aut sura patangkok hulahula. Manjalo ma hita pardasiholan sian amangborunta, sian bere dohot berenta. Jala ingkon tama do hita pasahathon dengke laho manggohi pasupasu sian pogu ni alaman di tonga ni bagas. Jadi on ala sapakat do hita, sada do rohanta, singkop di alaman on ma sudena dohot na patangkok hulahula i. Jala nunga tajalo be pardasiholan i sian raja ni amangborunta, bere dohot ibeberenta. Ba tapasahat ma antong muse songon dengkena, molo pe dengke na tata. Pasahat hita abang. Pat inna panatapan di balige bual tio. Amang pande nami, baen di hami gondang hasahatan, dapothon dohot sitiotio. Baen amang. Horas! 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 Ala sesuai nangkin do pagoran ni Padame. Pasahat ma jo sulang tu pomparan ni ompungta. Unang sai pabagindahan, mamungka sian panungkar bosi, ama sarang, ama sangga, dohot pomparan ni ompunta, Ompu Paruma. Dos sulang di hita. Sulang di hita. Pasahat ma jo muse sulang. Marbagi hamu sibagindahan i, unang sai jalo hamu, jalo piring i. Unang sai hamu bagindahan. Pasahat muse sulang. Gabe martombo ma on. Hamu jo piring i. Unang sai hamu bagindahan. Masa ndang adong na dibahen ison amang. Loja na i au ba. Sulang tu pomparan ni ompunta Si Raja Oloan. Na dibahen Bakkara, Sihite, Nambela, Manullang. Nan, nan, nan. Tuson jo buka hamu indahan i deba nai, tuson. Nion. Pasahat muse sulang tu dongan sapedan si Toga Marbun. Antong pasahat ma jo sulang. Padame si Haloho, tambai hamu tu boru jabu sude. Boru jabu sude. Angka iboto nami. Non. Buka hamu jo indahan tu parkibot. Pasahat sulang tu boru na matua. Jalo ma jo, na ro. Boru na matua. Pasahat sulang tu boru tua-tua. Jalo torus. Unang sai tempat ito, ito, ito. Ndang ro. Pasahat ma sulang tu boru bere, ibebere saluhutna. Pasahat tu pangoli huria, laho mambagi. Ndang adong. Antong pasahat jo sulang tu hulahula. Pasahat jo sulang, godang be hamu. Sulang tu ompungta manang tulang Situmorang. Ia, taruh hamu nian. Marbagi hamu sahat tu kode na jolo jabu on. Pasahat muse sulang, godang be hamu. Pintu Batu. Buka hamu jo tes. Sulang tu hulahulanta Sijabat. Na diak. Tes do buku. Tu bagas, tu bagas jabu nga adong. Nga? Boha suhut nami. Pasahat jo sulang tu tulang na robot. Marsipanganon hita, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Pujipujian mardongan mauliate ma ale Tuhan tongtong di sombahonon nami di bagasan tingki on tu adopanMu. Ala mangkilala ale saluhut denggan ni basaM Tuhan, diramoti Ho do daging dohot tondi nami, baen hami tarhahipason sahat ro di tingki on. Ale Tuhan nami, tangkas do diida Ho parpunguan nami di bagasan sadari on, i ma marhitehon naung jumolo di posa na aman na hinaholongan ni roha nami sian tongatonga ni keluarga on. Alani i ma ale Tuhan, pasahaton nami hadirion nami tu adopanMu, asa Ho ma ale Tuhan na masumasu saluhutna ulaon nami di bagasan sadari on. Marhitehite sipanganon na hujolo hami ale Tuhan, jumolo pasupasu ma sipanganon na so pangan hami, asa gabe markorhon gogo ni na baru tu pamatang nami, asa margogo hami Tuhan manguduti nasa ngolu nami siapari. Di saluhutna sangkap angka pangidoan nami Tuhan, jumolo urasi dosa pangalaosion nami, asa ojak jala tama hami hasahatan ni pasupasuM. On ma somba elek-elek nami, hupasahat hami tu Ho marhitehon AnakMu Jesus Kristus Sipalua hami. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Mardalan ma ingkon. Martua mangan. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Marbagibagi hamu. Molo pe tung songon i nuaeng sipanganon angka raja na boi hupatupa hami, ndang na mangulahon koin do tois. Tung i dope na boi tarpatupa hami. Las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi. Dohonon ma tong songon dok na matua. Sitsit do na tinopa, hodong les ni ruma. Molo pe tung songon i sipanganon na boi hupatupa hami, Debata ma manggohi pasupasuna. Pasahat sulang tu tulang na robot. Sigalingging. Ai dia akua i, akua. Jalo hamu piringna i. Ikan, ikan. Halo, unang satempat. Sulang tu tulang na robot, raja i ma laho. Tambai hamu sibagi ikan son. Sulang tu tulang na robot ma laho. Bagi hamu jo ate si Joson, na diak. Sohotan ma damang nami on taon 1986. Mangalap boru ni raja marga Sijabat sian Huta Tele. Dibasabasahon Tuhanta ma di damang nami on sada baoa lima boru. Ia anak ni damang on ndang dope marhasohotan, jala boru siangkangan nunga marhasohotan tu anak ni amangboru nami marga Girsang sian Tanjung Beringin. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu baoa. Ia boru si nomor 2 nunga marhasohotan be tu anak ni amangboru nami marga Pandiangan sian Huta Pandiangan. Jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu boru. Ia boru si nomor 3 nunga marhasohotan be tu anak ni amangboru nami marga Purba sian Dolok Sanggul, jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu baoa. Ia boru si nomor 4 nunga marhasohotan be tu anak ni amangboru nami marga Siregar sian Lae Hole, jala dibasabasahon Tuhanta ma di nasida sada boru. Ia boru si nomor 5 ndang dope marhasohotan. Asa boan hamu amang inang di tangiangmuna anggiat hatop marhasohotan. Jala pungu ma pinompar ni damang nami on sude, anak sada, boru lima, hela lima, pahompu 10. Pungu ma sude pinompar ni damang nami on 21 halak. Songon i ma jujur ngolu ni damang nami on amang inang na liat na lolo. Ate adong singir manang utang ni damang nami on, na rade do hami manjalo dohot mambayar. Mauliate ma. Dison di acara na marhabot ni roha, tarlumobi ma hu ho angkang, Ompu Saut. Hami ro donganmu sian punguan ina, na paboahon bahwa dohot do hami turut berdukacita di parlaho ni amanta on. Jadi dison hami mamboan ende pujipujian songon gantung ni, ganti ni andung nami. Tung na songon dia pe haroro nami ka, unang manarita ho da. Jadi i ma jo sahat. Sai songon sora ni padati do sudena na adong di tano on. Marsoringsoring i daonta manogot tu bodari. Dung ro tingkina ingkon muba do sude. Di manogotna i so pasombuonna dohot tangiang do dalanna laho mangido asi ni roha ni Tuhanta i di ho. Antong papos ma rohami tu Debata. Tini karangan bunga bahwa na turut do hami berdukacita da kak. Sai anggiat ma hatop tarapul roham, nang sude angka keluarga di panading ni amanta on. Jadi martangiang ho tongtong tu Tuhan asa dilehon di ho hagogoon. Tung songon i pe hatanami saotik, ba, ganjang-ganjang kakak i roha ni kakak da. Mauliate. Santa Tarisia, gabe ma jala horas. Mauliate parjolo dohonon nami di hamu pangula ni huria nami dohot di sandok rombongan, lumobi ma di hamu punguan ina ni hurianta. Mauliate dohonon nami parjolo di hata ni tangiang marhite ende na binoanmuna di hami keluarga besar. Sai anggiat ma tutu sisada tangiang hita tu Debata, anggiat ma tutu tibu tarapul roha nami bona hasuhuton, lumobi ma di angkang di bagasan partingkian on. Tongtong ma boan hamu hami di bagasan tangiangmuna, asa anggiat tu ari na mangihut on tong hita marsada marhite dame ni Tuhanta. Tung hata mauliate pe di hamu dohonon nami atas nama bona hasuhuton di punguan ina dohot pangula ni huria nami. Sidok boti ma hami di hamu pangula ni huria nami, na tongtong nandok hita sada di na manaruhon damang on tu inganan parsatongkinan i. Songon i ma hata pangampuon di hamu pangula ni huria nami dohot punguan ina, sidok boti hami. Mauliate. Mauliate ma. Boi, boi, boi. Pokokna ma, ya pas. Baen baia ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hatana i. Taulahon ma lomo ni rohana, tapadaon ma ganti roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta na las ni roha ma. Hagabeon ngolu ni pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Palas ni roha do Tuhan i, Debata sigomgom parluhutan i. So masa ditahe holong ni Tuhan i, di sude na tinompana i. Na porsea di hata ni Tuhanta, disarihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha mardongan holong horas. Molo tung adong di angka arisan dohot angka punguan, lumobi ma di punguan ni helanami na ro sian Tanjung Baringin dohot punguan ni Sihotang. Partingkian on dipasahat hami tu hamu dongan saulaon ni borunami dohot helanami. Ia. Hita bona hasuhuton, tong hita di tempatta. Songon dia hita sian i do. Pinajolo hami di hamu borunami na mandok sidohononta. Didok roha patarida hamu haroromu. Hamu mandok sidohononmu parjolo. Songon i ma elek-elekna. Mauliate. Na parjolo, mauliate ma di hamu hulahula, hulahula nami, i ma na paradehon partingkian di hami boru. Jadi, dison ro do hami pariban nami, Omak Joshua dohot Pak Joshua. I ma na tandahon hita sian pomparan ni ompu i, i ma Sihotang Sigodang Ulu, na tanda ma hita sisada las ni roha, sisada dok ni roha. Di bagasan on pe, dipasahat roha nami tu pariban nami, i ma na jumolo naung dijou Tuhanta, orang tua na hinaholongan ni rohanta, ala ni i pos roha nami, paribanmu, martangiang hita tu Tuhan, asa di panading ni orang tuanta on, dipasupasu Tuhan hita sude angka pinomparna. Tung songon i pe, songon hata saotik sian hami paribanmu, ba sidok boti, mauliate, hata on, hata tambahan pasahat hami hulahula nami. Boha di hamu, sada hata ma hamu, boru nami? Gabe, pinasahat ma jumolo tu pangurus. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Jadi na parjolo sahali, dohonon nami tu hamu keluarga hasuhuton. Dison hami ro sian punguan Raja Sigodang Ulu Sihotang. I ma na pataridahon na sisada sitaonon do hita di apala partingkian on. Jadi di lae nami dohot ito nami, lae dohot ito, dison hami ro sian punguanta, tung songon on pe parjongjong nami ba las ma rohamuna, ala na godang do angka ulaon na uli na denggan. Jadi, sai anggiat ma tutu di panading ni amanguda on, lam dilehon di hamu angka hasehaton, suang songon i nang angka tiur ni pansarian, asa boi na laho manurushon ngolu ni ariarinta annon tu joloan ni ari. Jadi, adong dipapungu hami songon ganti ni ilu manetek, suang songon i nang anggaran sian punguanta. Ba, otik ndang pola hataon i, godang ndang pola pujion. Jala tung na sadia pe i, hita do na manontuhon i di bagas dos ni rohanta. Jadi tung songon i pe hata sian hami mewakili atas nama pengurus, ba mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di hamu hasuhuton. Mauliate ma. Na marhauduk ni roha. Lumobi ma jumolo tu hamu iboto nami dohot lae nami Ama Joshua. Ro hami ito dohot hamu lae sian punguan ni pomparan ni ompungta Sitanjung Beringin. Di partingkian on lae, tung songon on parjongjong nami, boha baenon di angka saluhutna na so boi ro di ombas on di angka halangan na uli do lae dohot di ibotongku. Jadi di partingkian on ito nga dihatahon pangurus nangkin taringot di anggaran dasar, ba songon i ma ito asa las ma rohamu dohot lae nami. Songon i dohot ganti ni ilu manetek na boi tarpapungu hami. Ba las ma roha ni badan nang tondimuna. Songon hata ni situatua do dohonon nami, tintin na tinopa do ninna hotang golang baen rahutna. Tung sadia na boi tarpapungu hami dohot anggaran dasarta, Amanta Debata ma na hot manggohi pasupasuna. Ima tutu. Songon i muse ma di keluarga besar na nidopot nami, natuatua ni iboto nami on. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami di hamu saluhutna. Ba boha baenon, tung pe holan sian punguan hami ro, ndang boi hami nangkin dohot di antor suhut i, sisada suhut do hita. Ba boha ma baenon, ala ni partingkian ma i dohot di angka jarak di hita saluhutna. Alai anggo tona ni ompunta i hot do hita sada. Jadi tung pe songon on di partingkian on, di parjongjong nami, asa las ma rohamu bapa da, i ma hata sian hami. Gabe, gabe, gabe. Hata na mangujungi sian hami saluhutna keluarga, asa galagala telluk inna telluk mardaguldagul. Di paralo ni damang natuatua on, asa tumibu ma rohamu saluhutna keluarga besar tarapul. Songon i ma hata sian hami sidok boti. Mauliate ma. Dihatahon hami hubani Tuhan, di bagas sadari on hita di bagas pusok ni uhur. Jadi alani ai hubani nasiam abang nami, Pak Joshua dohot kaka, ijon ro do hanami, ai ma hasoman sahorja nasiam, ai ma pangula ni huria GKPS Lepinagar. Tandana turut berdukacita do hanami homa bani panorang on. Jadi alani ai, yakin do hanami hubani nasiam. Alani nasiam boi do sipata mambere apoapo atap pe apulapul humbani haganup pagori. Janah bani panorang on, Yakin hanami, boi do tarjalo nasiam haganupan on. Yakin jala porsea, martonggo nasiam hubani Tuhan, margogo nasiam mandalani on haganupan. Alani on ma mungkin rencana ni Tuhan na terbaik. Alani itori hanami pe sadokah marsahit orang tua tongkinan, berusaha do nasiam mamboan marubat ase sehat. Jana lang marloja-loja nasiam. Mungkin on ma jalan terbaik. Alani ai, totap marondos nasiam, ase i pudi ni orang tuanta na parlobei ialop Tuhan on, haganupan sehat-sehat nasiam itadingkon. Ase songon hata ni umpasa Simalungun na mangkatahon, i tampul ni silanjuyang lang ra melus, huja pe nasiam manlangkah i pudi ni orang tuanta on, aha pe lang na suang asal marhasohoman Tuhan Jesus. Jadi adong do iboan hanami tanda turut berdukacita, otik so sadia pe on lang pala sihataon, bahat pe lang pala sipujion. Jadi tanda ni borsi ni uhur nami ma mambere hubani nasiam. Sanggah-sanggah marsalam holi, ijai ma holi iberehon hanami. Ai ma hata nami, tarima kasih. Di hamuna keluarga besar marga Sihotang. Hami ro sian keluarga besar tonga-tonga ni huta ni lae nami Pak Joshua dohot iboto nami. I ma di tanda ni na dunguk berduka do hami di parborhat ni abang on. Alai manang na boha pe di parjongjong nami, pos roha nami tu ari na mangihut on, tarlumobi ma di hamuna keluarga besar, tongtong ma sada hamuna songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Asa boi aha pe na sinangkapan ni roha di tarlumobi ma di na paborhathon natuatua on tu inganan parsatongkinan i. On ma pesan nami sian dongan sahuta. Jadi mauliate ma di lae nami dohot iboto nami. Sahali tutur ma na huhatahon on. On ma hami lae dongan sahutamu dohot ho ito. Begitu huboto hami informasi bahwa natuatua on nunga borhat mandapothon Tuhanna. Alai pos do roha nami di hita halak na marhaporseaon tu Tuhan. Halak Kristen do hita. Aha pe na ro di tonga-tonga ni keluarga, tongtong do tapasahat hadirionta tu Tuhan. Asa boi taulahon saluhutna hombar di angka ulaon, tarlumobi ma di bagasan partingkian on. Sidohonon nami tu ito nami dohot lae nami. Molo tung songon on pe hami angka dongan sahutami ito, pos roha nami. Manang na songon dia pe na boi tarpatupa hami. Songon mangurupi tanganmu, hombar di angka ulaonta marhite ulaonta di bagasan sadari on di parborhat ni bapanta on. Tangiang nami ma i tu Tuhan, anggiat ma tu joloan on, hatop hamu saluhutna keluarga na tininggalhon ni bapanta on, tarapul Tuhanta ma tongtong na mangurupi dohot na pasangkaphon angka sangkap ni rohanta tu ari na mangihut on. Huboto hami do angka ganjang ni ulaonmu, tarlumobi ma di na paresohon di tingki di ngoluna. Marbulan-bulan marsahit natuatua on. Tarusik do anggo di bagasan sipareon nami. Alai boha baenon, ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan do. Alani i ma pos roha nami di hamuna saluhutna keluarga besar. Molo tung dung singkop ulaon on pos roha nami. Molo hami dongan sahutamuna lae dohot ito, pesan na uli angka pesan na denggan ma. Pajumpa hita di ari marsogot di tonga-tonga ni keluarganta, tarlumobi ma dongan sahuta da. Songon i ma pangidoan nami. Molo tung songon dia pe annon dalan nami mangurupi hamu, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi. I do pe na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, di haroro nami ma bereng hamu, tarlumobi ma lae nami dohot iboto nami. Sibotboti boha, adong dope. Dongan saarisan ni hela nami, pomparan ni ompunta Sihotang Sigodang Ulu. Dohot di dongan huta ni hela nami. Dohot di dongan huria nami. Amang raja, inang soripada. Las roha nami, rohamu mandapothon hami di na matua ama nami on. Dihatahon hamu nangkin songon ganti ilu manetek na naeng pasahatonmuna tu hami. Anggiat ma tutu tangiang Amanta Debata dioloi tangiangta. Tu angka na mangkatahon lumobi ma di keluarga besar di angka on. Tibu ma tarapul rohana. Sai ro ma angka na uli, ro ma angka na jagar dipasupasu Tuhan tu angka ari na mangihut. Emma tutu. Marhite i ma di hamu amang dohot inang saluhutna di pambahenanmuna i, ndang tarbalos hami. Martangiang do hami antong tu Amanta na martua Debata. Anggiat tu ari na mangihut on ditambai hamu angka dalan ni pansarian, ditambai angka dalan ni pansamotan. Tung pe annon mardomu sirang songon sangkapanmuna, ala mangihut di partingkian dohot angka sibuk di angka ulaon, hami pe bona hasuhuton. Martangiang do, sai anggiat ma dipataru Tuhan hamu tu ingananmuna di bagasan hahipason dohot las ni roha. Di hamu amang dohot inang. Tung songon on pe pangaradeonnami, las ma rohanami, singkap ni pinikarangan bunga, dohononnami ma, binuat ma timbaho inna minangku salean. Horas ma tutu hami bona suhut na manjalo di hamu amanami, inanami, marlipat ganda ma singkap ni na mangalean. Songon i ma simonang-monang dohononnami, antong di hamu helanami, tambai bah. Patut do hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan Debata, halani ibere do hita kesempatan boi hita martumpu, ai ma paadop-adop bapa na hinaholongan ni uhurta on. Na parlobe ihatahon hanami hu nasiam hulahulanami, paribannami, ai ma marhitehon ni arisan ni hulahulanami Sihotang Sigodang Ulu. Tarima kasih ma hatahononnami hu nasiam, hu lae, hu paribannami, hu simatuanami. Anggo ididah hanami parroh nasiam on, sangat terharu do hanami. Tongon sisada lungun do hita. Jadi halani ai ma, tarima kasih ma di nasiam tondongnami, hulahulanami. Atap sonaha pe nangkin penyambutnami hu nasiam, marpanganju ma nasiam hubannami. Ai dope na boi ihorjahon hanami. Boan nasiam hanami bagas tonggo nasiam, ase boi homa ro sangap ni nasiam tondongnami, paribannami, baenonnami. Atik mulak pe tongkin nari nasiam tongahan ni ianan on, martonggo hanami hu Tuhan, ase iiring-iring Tuhan langkah nasiam, boi nasiam pajumpang pakon keluarganta na i Tanjung Beringin ibagas na sehat. Jadi hanami pe mangarap do ase tonggohon nasiam hanami, ase boi tarjalo hanami parujung goluh ni bapa hinaholongan ni uhurta on. Ai ma hata tarima kasihnami hu nasiam, hasomannami saarisan, ai ma marhitehon ni arisan ni arisan Sihotang Sigodang Ulu sa-Tanjung Beringin. Tarima kasih ma. Hasomannami han parhorja ni kuria GKPS Lapinagar, tarsonggot do hanami. Anggo marhitehon ni anggaran dasar lang adong tertulis menghadiri anggo adong na masa di tonga-tonga ni hita majelis. Tapi ibaen nasiam do kebijaksanaan, ipatuduhon nasiam do holong nasiam hu hanami. Marhitehon ni ai ma, tarima kasih ma di nasiam, hasomannami parhorja ni kuria GKPS Lapinagar. Tonggo marsitonggoan hita, ase boi homa ibagas hasadaon ni uhur hita na laho pajore-jorehon haganup kegiatan-kegiatan gereja na adong i kurianta. Jadi pita hata tarima kasih pe na boi ihatahon hanami, malas ma uhur nasiam, atik sonaha pe nangkin penyambutnami hu nasiam, atik na hurang sisi pe hanami, ulang tor ai ididah nasiam. Ase marsianju-anjuan ma hita hu lobian ni ari on, ase boi hita jadi sada panutan i tonga-tonga ni kurianta GKPS Lapinagar. Pita hata tarima kasih pe ihatahon hanami hu nasiam, hasomannami majelis jemaat kuria GKPS Lapinagar, tarima kasih ma. Hu nasiam hasomannami dongan sahutanami, na roh bani panorang on, ra anggo itonggor do pelaksanaannami i tonga-tonga ni huta, lang pe boi sebagai contoh atap pe panutan, tapi marhitehon ni kehadiran nasiam, malas tumang uhurnami. Age pe ibagas na marsuak-suak ilu hita bani panorang on, marhitehon ni kehadiran nasiam malum haganupan. Alani ai ma ase tonggo marsitonggoan ma hita. Boan nasiam hanami bagas tonggo nasiam, ase i pudi-pudi ni bapa hinaholongan ni uhurta on, jumpahan malas ni uhur hanami. Hanami pe itonggohon hanami do nasiam, marhitehon ni na sada huta hita, ase boi homa ipataridah hanami hasadaon ni uhur i tonga-tonga ni hutanta. Jadi hu nasiam haganupan keluarga nami na ro, han Tanjung Beringin songon i gabe han Desa Perjuangan, ndang tarbalas hanami holong nasiam on hu hanami. Alani i ma tarlobi hu nasiam haganupan, mayoritas do nasiam lansia i atas ni umur nami, ase ajar-ajari nasiam hanami, sonaha ma ase boi ipataridahon hanami holong marsihaholongan i tonga-tonga ni arisan, kuria, i huta, ase boi ibalashon hanami holong nasiam on. Atik na mulak pe holi nasiam, Tuhan ma totap na mamasu-masu, hanami pe totap ma boan nasiam i bagas tonggo nasiam. Jadi sonai ma hata pangampuan han hanami keluarga besar Pak Joshua Girsang, Inang boru Sihotang. Tarima kasih ma. Pasahat ma tu hasahatanna. Ampe ma las tu tio. Dapothon damang ma. Horas, horas, horas. Songon i ma dohot di hamu dongan huta ni helana. Atik so sadia na boi tarbaen hami angka dongan tubumu, borumu, simatua ni borumu, Amanta Debata ma antong na manggohi angka pasu-pasu. Ima tutu. Hata on hupasahat hami ma muse tu angka boru nami, tulang nami. Molo hami na jongjong on, tulang ni helam on ma hami, raja ni ampara sidoli, na sisada pangalean boru hita tu marga Siregar. Molo tung songon on pe parjongjong nami, ampara sidoli, na dohot do hami na marhabot ni roha di parlao ni dahahang on. Tu songon dia pe annon na boi tarpasahat hami, molo tung sisada baen pe hami dohot parboruonta marga Siregar, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa niris ma inna timbahon, niampeon tu salean. Horas ma antong hamu bona suhut nami na manjalo, tu gandana ma di hami na mangalean. Didok boti ma hami tulang ni helamuna. Ba, mauliate ampara sidoli. Dison ro do hami ianakkonmuna, ima na mambuahon, na dohot do hami ianakkonmuna marhabot ni roha, tarlumobi ma hami sian dongan ni si Sutra Sihotang. Jadi sai anggiat ma nian tu joloan ni ari marbinege marhinangi ma Tuhan i, sai dilehon ma tu hamu na sehaton, di padao angka parsahiton. Songon hata ni na matua mandokkon, dolok ni Simalungun ma tu dolok ni Simamora, sai salpu ma sian hamu na lungun, sai ro ma las ni roha. Ima tutu. Jadi dison pe adong do dipapungu hami donganmuna, hera tarsongon ganti ni karangan bunga. Molo tung so sadia pe annon on, las ma rohamuna, molo na hurang pe annon, pakurangi ma i di parsahitonmuna, molo na lobi pe i, lobi ma i di panggabeanmuna. Ima tutu. Jadi songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Mauliate. Nami Siregar dohot di dongan parhundul nami, tulang ni hela nami, Amang Raja Inang Soripada. Mauliate di hamu di haroromuna, di na dohot do tutu hamu marhabot ni roha di parmonding ni damang on. Ro hamu mamboan tangiang. Anggiat ma tutu sisada tangiang hita di pudi-pudian ni damang on. Sai ma angka na lungun sian hami, ro ma angka na jegar. Marhite di las ni rohamuna, dokkon hamu nangkin songon ganti ni karangan bunga naeng pasahatonmuna tu hami. Las ma roha nami tutu disi. Sai anggiat ma di hamu angka amangboru nami dohot di tulang ni hela nami, rombongan saluhutna, marlipat ganda ma pasu-pasuna menoan ni Tuhan di hamu tu angka ari na mangihut on. Asa songon na nidok ni hatamuna i nangkin angka amangboru, dibuat ma na timbaho, binahen tu atas ni salean. Horas ma hami bona suhut na manjalo, singkap ni i di hamu saluhutna keluarga besar nami, marlipat ganda ma menoan ni Tuhan di hamu angka na mangalean. Songon i ma hata na jempek, lumobi ma di hamu ianakkon nami. Di hamu. Jo amang, las on ma gondang somba nami, ba ma jo amang gondang somba i ba, tangkas ba i. I do. acara on, asa mangarade ma bona tulang nami Siboro. Dung silpu acara on, asa mangarade ma bona tulang nami Raja i Siboro. Padomu damang ma tu hata-hata sitio-tio. Horas, horas, horas. Tu pogu ni alaman on. Dapothon damang. Horas. Antar songon on ma didok roha ate. Ala adong do hunti-hunti ni nantulangmu. Jolo singkop ma jo i dipasahat hami. Alai tong ma songon i las disi ma annon gondang liat nami di na pasahathon boras pir ni nantulangmu. Gabe. Ate, dos ma roha ate angka amang boru ni Siboro. Jadi amang pande nami, di naeng ro ma hami di na pasahathon hunti-hunti ni angka inanta mandapothon amang boru nami, baen damang jo na hombar tusi. Terus. Iya. Langsung ma dipasahat tulang boras pir, boras pir. Iya. Halo. I do. Horas. Uduti ma tulang. Jadi mauliate ma. Pake serius. Ompung ni. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru marga Siboro. Dison nangkaning ro hami di na pasahathon boras pir. Asa dapot songon hata ni na matua, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, tarlumobi na marhahamaranggi. Jomuk-jomuk ma di hamu dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Jadi boha angka namboru, di ganti ni boras pir, hatahon hamu ma. I do, adong songon on amangboru. Gabe, gabe. Na pinapungu ni hami, tarlumobi ma di paribanmuna. Molo didok di Toba on indahan ni pargonsi. Gabe. Jadi molo pe tung so sadia annon na tarpatupa ni angka paribanmon, didok na matua, sititip sigompa, hodong les di ruma. Tung otik so sadia na tarpatupa ni angka paribanmu saluhutna, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Tu ise on pasahatonna, amangboru? Tu son pe boi. Gabe. Langsung ma pasahat, ndang pola maminta hita sesuai partingkian. Oke. Gabe ma, horas. Jadi di sala ni mamereng waktu hita te. Olo, gabe. Sesuai pangkataionta na marria raja lima. Lima, lima. Jadi tarsongon on ma di angka pasu-pasu sian hami bona tulang, tarsongon on ma partordingna. Sada, molo hurang annon marsitingkosan, hamu patingkoshon boi ale. Sian dos ni rohanami na marhahamaranggi bona tulangmuna, sada ma on di pahompu panggoaran, gabe. Sada ma on di anak parsanggoman, parsanggoman. Sada ma on di boru di pahompunami naung muli, parsanggoman tong. Sada ma di hamu na marhahamaranggi, sada ma tu berenami, i ma ibotomuna. Tarsongon i ma konsepnami sian bona tulang. Dapothon damang jo na hombar tusi. Sesuai konsep i do na tapatupa di na marria raja. Anggo ndang boi dohononku partonun do hami nian, alai sesuai program ni paradaton na tahatai, ba las ma rohamuna. Gabe, gabe. Molo pe tung songon i nangkaning ulos sitorop rambu, ulos na ganjang na tarpatupanami sian bona tulang, ganjang ma barita gabe di hamu, ganjang barita horas. Las ma rohamuna tu joloan nami. Tung haru songon on pe di haroronami torop so piga nuaeng, bona tulangmuna, las ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondimuna. Ima tutu. Molo pe tung songon i na tarpatupanami, ndang ala ni holitnami, i do sesuai program ni paradaton na tahatai. Jadi dohonon ma songon hata ni na matua, titi ma na tinompa, hodong les di ruma. Tung songon i pe ulos sitorop rambu dalan ni tangiangnami tu Tuhanta Debata. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Sidok boti hami, amangboru. Angka ompung. Oh, gabe, gabe, horas. Di naeng ro ma hami mamohol ni on angka amangborunami saluhutna sian hami bona tulang. Baen damang jo ba na tangkas-tangkas ni jo, baen damang. Cocok kita, cocok kita. Asa rap, rap ni do. Di hamu parmusik nami. Pajamang bah. Gondang somba i. Asa husomba hami ompung nami, tulang nami dison. Dapothon damang. Marpansa, baen hamu hian somba na gok. Di bona tulang dohot di pariban. Dung simpul acara on, asa mangarade ma bona ni ari sagala. Dung simpul acara on, asa mangarade ma hulahula na bona ni ari nami, raja i sagala. Dung simpul tortor on, asa mangarade hama hulahula nami, bona ni ari nami, raja i sagala. Horas. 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 Hami, ala nunga singkop hami marsibayaran angka adat na gok tu on amangboru nami on. Didok na matua, tinahu aek tio binaen tu panguhatan, baen ma di hami sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, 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 horas. Manortor ma hulahula nami, bona ni ari nami, raja i sagala. Dohot panggompar panggabe sagala habeahan. Partingkian on raja nami dipasahat hami tu hamu. Sitogu na hundul i. Mauliate ma. Dijou hami muse di hamu hulahulanami, tulangnami, hulahula ni bapanami na martinodohon Raja i Malau dohot Sagala Silalahi, partingkian on rajanami dipasahat hami tu hamu. Boi do boi, tagau. Hulahulanami, simatuanami na martinodohon Raja i Sitohang, Raja i Sinabutar, Raja i Siburian, Raja i Ginting Simarmata, Raja i Sitanggang, Raja i Sianipar, Raja i Malau, Raja i Sinaga, Raja i Purba, Raja i Habeahan, Raja i Sagala, Raja i Siboro, Raja i Tambunan, Raja i Siboro, pangidoannami angka rajanami. Sapardalan ma di hamu dohot di tulangnami Raja i Malau. Boha angka rajanami? Gondangna. Tatomutomu angka tulangta, ompungta, hu pogu ni alamanta. Dapothon damang. Oke. Lanjut. Naung udur hami dison hulahulamuna, saluhut sada malian boru di hamuna amangborunami marga Sihotang. Na patandahon naung sahat hami marpogu ni alaman. Alani i ma marhitehon di haroronami. Dison naeng mangaliat ma hami di pogu ni alamanmu. Alai sonang boha pe di na mangaliat annon, las dison ma pasahat hami boras. Gabe, gabe tulang. Alani i ma ate, dos ma rohanta, asa mangaliat ma hita, las disi ma tapasahat boras pir. Amang parmusiknami, naung las hami di tonga ni bagas ni amangborunami, baen ma jo di hami gondang liat i. I do, tatomu tulangta. Langsung ma tulang dipasahat parbue berena. Uduti ma tulang. Gabe ma amangboru. Jadi las songon i ma di hamuna keluarga nami, keluarga besar marga Sihotang. Ala nga sahat hami di pogu ni alamanmuna. Di singkop mangaliat, asa liat ma na panggabean, liat ma parhorasan. Ditamba ni amangboru, adong do hata ni na matua na mandokkon, di na ro marboaboa, di na mulak martading hata. Di na paboahon ma hami sahat hamu, hami di tonga ni pogu ni alamanmuna, diboan nantulangmuna nangkaning songon hutitina marhite boras pir. Amangboru, marhite boras pir na pinasahat ni angka nantulangmi, songon hata ni na matua na mandokkon asa pir ma inna pokhipok, bahulbahul ma pansalongan, asa pir ma tondimuna saluhutna angka raja ni amangboru nami, jomujomu angka parsaulian. Emma tutu. Las songon i ma hata boras pir sian hami hulahula marga Malau. Di sangkut ni amangboru, dipapungu angka paribanmuna nangkaning, molo di Toba didokkon ma on songon dian pargonsi, alai otik so sadia annon amangboru na boi tarpasahat hami na pinapungu ni angka paribanmi. Huisa pasahaton amangboru. Gabe. Gabe. Songon i ma amangboru sian hami hulahulamuna marga Malau, pangolian ni amangboru nami martinodohon. Pasahat hami ma sada pangalian boru hita. Gabe ma. Di hulahula pangolian nami na marhahamaranggi. Sana ma angka ina ate. Gabe. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Di na marraja hita di na borngin. Adong do tahatai disi taringot di parhitean ni pasupasu lima ma ulos. Gabe, gabe tulang. Hami sian pangolian ni amangboru nami Ompu Patar. Dia do nasida nuaeng dison? Hira tarabit. Ro do tulang, ro do nasida. Ro, ro, gabe ma. Songon i ma amangboru, songon torda ni ulos na naeng sipasahaton nami. I ma sian pangolian ni amangboru nami martinodohon sian Ompu Patar. Na parjolo pinompar ni namboru nami sada parsanggoman. Marsiujuran hamu anak ni namboru nami. I do, torro, torro, torro hita tuson. Torro, torro. Na paduahon ibotona. Sada ibotonta, sada ibotonta. Iboto ni lae nami on. Hami dison jongjong pangolian ni amangboru na martinodohon sian Ompu Patar. Dison diboan hami do ulos marhitehon pasupasu na sian Tuhan. Adong do hata ni na matua na mandokkon, pinasa na tubu sian holangholang ni batu, tonggi do inna rambuna. Debata do silehon pasupasu parhitean dongko hami tulang. Emma tutu. Alani i ma diboan hami dison ulos sitorop rambu. Ulos na hapal ma digoari i, asa torop maribur ma tong pinomparmuna tu angka na mangihut on, jala hapal ma tong jaloonmuna pasupasuna. Alani i ma tintin na tinopa ma inna hodong lais ni ruma, tung songon on pe na boi tarpasahat hami parhitean ni pasupasu na sian Tuhan, sai gok ma di hamuna angka pasupasuna. Emma tutu. Parmusik nami, baen ma jo musik asa hupasahat hami ulos sitorop rambu. Jadi songon i amangboru, rambu sude ma hamu dapotan doli. Emma tutu. Songon i ma songon hata ni ulos sian hami hulahula muna marga Malau, gabe ma jala horas. Hupasahat hami ma partingkian tu sada pangalian boru. Gabe horas, sali mangampu mandok hami raja nami. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di parpunguanta. Marhitehon di ulaon sadari on naung marujung ngolu do amanta na tahaholongi ma pargellengon nami Ompu Saut Doli on. Alani i ma di na ro hami hulahulamuna pangolian marhitehon sian ito Ompu Lulu. Sesuai tu huria raja na bodari, alani dohotan do huria raja, lima ma ulos sian hami. Gabe, gabe tulang. Anggi unang nian di batas hamu nian, boi do godang baenon nami, boi. Alani i ma tu hamuna saluhutna, na parjolo sahali pasahaton nami ulos tu iboto nami parjolo, iboto nami Ompu Lulu. Baru na paduahon tu boru ni, tu bere nami ma, bere nami anak ni lae on. Bere nami. Na patoluhon tu boruna, tu boruna ma, parsanggoman, boru siangkangan. Boru ni marhitehon di ulaon sari matua ni on damang na tahaholongi on. Di na ro hami hulahulamuna saluhutna marga Sitohang. Molo tung pe songon i ibereng hamu, hapal ma nang tipis ulos nami on, unang ma sian nilai ni ibereng hamu. Sian ias ni roha nami ma bereng hamu di haroro nami. Molo di ulaon songon on do hea pe daritihut di ulaon na dok ni roha. Molo na binereng ni angka na torop di pudi ni ulaon on annon hinaulina. I do tutu, Tulang. Molo nga sae annon tataruhon amangboruta holong on tu inganan parsangkolan i, isi ma annon tarida parbuena di tinadingna, manang na boha do di pudianna di hamuna saluhutna angka na tinading ni amanta holong on. Alani ma sidohonon tu hamuna saluhutna, molo tung pe songon i, songon na boi pinasahat nami hulahulamuna marga Sitohang, songon hata ni na tutu ma sidohonon nami silupan, sahat, sahat ni solu ninna, sahat tu bontean, nunga sahat dibaen hamu ulaonmuna di bagasan sadari on, mangadopi angka dongan sahuta, angka hulahula, sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma tutu. Sidohonon nami, sonang monang ma. Alani parmusik nami. Baen hamu ma jo gondang nami na hombar tusi, amang na manaon nami. Gabe. Ompu Linda. Sok, Bang. Baru bere sada. Ise? Pahompu sada? Oh, pahompu manggoari do? Oh, anak ni abang on ate. Olo, doma, oke. Oke. Ima tutu. Antong amang parmusik nami. Dapothon. Oke. Uduti hamu ma tulang, hulahula nami, habiahan. Gabe ma horas, horas ma jala gabe. Andorang so hupasahat hami dalan nami mangido tu Tuhan Debata marhite angka adat sihabatahonta i, beha kira-kira di hita uduran ni marga Habiahan, nga tapasahat songon singkat ni boras pir? Ndang dope. Alani ma, dison adong do nangkiningan diboan nantulangmuna. Gabe tulang. Songon boras pir. Sidohonon nami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna di hamuna raja ni amangboru nami, martambatamba ma nang angka pansalongan. Ima tutu. Laos songon i ma amangboru, dison adong do songon di hami angka na marhahamaranggi, nang songon i ma di boru nami, bere dohot ibebere. Atik beha songon singkat ni boras pir adong na laos pasahatonta, pasahat hita. Boi, boi. Langsung. Mauliate ma tutu di hamuna amangboru nami dohot Gabe tulang. boru nami. Di bagasan partingkian on, i ma di naung saur matua do ate ulaonta di bagasan partingkian on. I do tutu, tutu. Di naung saur matua amang on, i ma damang na taholongi sian tongatonga ni keluarga besar marga Sihotang. Alani i ma tutu hami mandokkon molo tung pe songon i di haroro nami hulahula na marhahamaranggi. Sai las ma rohamuna di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe tulang, gabe. Alani i ma parhitean nami songon dalan nami mangido tu Tuhanta i ma marhitehon angka tangiang. Alana marhitehon angka tonggo raja adong do hubege hami kabarna. Songon sian hami angka hulahulamuna sian na marhahamaranggi lima ma ulos. Lima, lima do. Na parjolo hugoari hami. Gabe, gabe, gabe tulang. Jadi na parjolo dison ma ra di laenami Ompung Trisa. Songkon, lae. Songkon. Ma tutu. Sahat ma inna solu sahat tu Tigaras sahat tu Bontean. Sai anggiat ma tutu leleng hita mangolu, sai horas-horas, sahat ma tu panggabean. Songon i ma, hamu ma mangalap ulos, sumani son ma hita marjojor. Oke. Onom, Pak, onom nangkin, onom ulos. Onom, onom. Pinta ma tulang. Jadi songon i ma di hamu panggoar pargonsi. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Masuk, di hamuna raja ni. Di hamuna pargellengonnami marga Sihotang. Ro do hami hulahulamuna, i ma sian hulahula Parsiat manang hulahula na marhahamaranggi sian Pak Elida Sihotang. Dison ro hami amangboru sesuai tu angka naung sipakatmuna manang sipakatta di ulaon sarimatua ni laenami on, lima do ulos na gabe boi tarpasahat angka hulahula. Alai di bagasan ombas on adong saotik sidohononnami. Ala mangolu dope namborunami, Ompung si Elida. Gabe tulang. Inna rohanami, dison jolo nian namboru i. Dison do, Bang. Nga las rohanami mangadopi angka ulaonmuna di bagasan ombas on. Anggiat ma, songon hata ni angka natuatua na mandok, molo ulos do na naeng sipasahatonnami ndang sadia on ate. Asam ni on do asam. Alai sai anggiat ma tu joloan ni ari on sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna di hamu. Gabe hamu maranak marboru tu joloan ni ari on, tarlumobi ma pinompar ni laenami naung jumolo monding on. Asa gabe lam tamba las rohanta dipasupasu Tuhan tu joloan ni ari on ate, maranak marboru angka na so marianakhon dope. Tarlumobi ma tu pahompunami. Nion tubu anak ni laenami on, ro boto hami ndang marhasohotan dope. Alai dohononnami ma songon na nidok ni na matua ate tu ho pahompu hasian. Malluga ma na malluga, malluga manopinopi. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai ro ma tu joloan ni ari on di ho na gabe sirongkap ni tondi. I ma tutu, tulang. Asa gabe lam tamba las roha marpinompar ni on angka laenami on ate tu joloan ni ari on. Songon i ma jolo hatangku parjolo tu pahompungku, ise do tahe goarmu? Si Juni, ate, las ma roham. Molo tung tipis pe annon ulos na hupasahat hami, sai anggiat ma Debata na mamasumasu di ho ate. Songon na hata ni na matua ma dohononnami ate. Pinasa ni Siantar inna godang ramburambuna. Tung tipis pe annon ulos na boi tarpasahat hami tu hamuna pargellengonnami marga Sihotang. Sai Tuhan Debata ma na manggohi di hamu pasupasu. I ma tutu. Songon i ma, songon hata, songon monang sian hami hulahulamuna marga Sagala, mauliate ma. Gabe, pinta ma tulang. Na malo nami, naeng pasahat ulos ma hami parhitean ni pasupasu tu pargellengonnami marga Sihotang on. Babaen ma amang gondang na hombar tusi. Gabe tulang. Ba, ganti ni boras pir iboan hami do songon marhite-hite ringgit sitio soara, tung otik so sadia pe i, ba sai godang ma pinasuna. Gabe tulang. Songon i ma, diuduti ma tulang hula-hula nami, hula anak manjae Sitanggang. I hula-hulamu, anak manjaemuna, i ma Palulu, ndang i do? I do tulang. Jadi mauliate ma amangboru. Parjolo dohononku tu angka berengkon, angka na burju sude hu ahu on asing. I do. Alai pos roha Amanta Debata dilehon tu hamu sada ni roha. Gabe, gabe. Di angka ari na uli, ulaon i angka na balga. Gabe. Alana berengkon sude ibereng, holong jongjong ibereng sude. Hape tertib acara na bodari ira raja lima do. I do. Gabe. Nian ndang huboto hami martonung. Alai manang na boha pe, ala songon on do ulaon on. Gabe tulang. Pos rohamu da. Dapotan gabe, dapotan sangap ma hamu berengku sude. I ma tulang. Dua silampo gadong, sada silampo ubi. Molo pe tung ganup hamu annon marsada-sada, luhut ma hamu pinompar ni amangborungkon dapotan uli. I ma tutu. Na parjolo sahali sidohononku. Huboan hami dison ulos sitorop rambu. Rambuna do torop, molo tipisna tipis do. Gabe. Alai pangidoannami pasu-pasu tu Ompunta Mulajadi Nabolon pangidoannami, hapal ma di hamu nang pinasuna. I ma tutu. Hariara madungdung, madungdung tu bonana. Tongtong do hita malungun, holan i paida-ida rupana. Tang do i. Alai holan on sidohononku tu hamu. Tubu ma hariara di holang-holang ni huta, di dolok ni Purbatua. Tubu ma di hamu sude anak na marsangap dohot boru na martua, donganmu ma i sarimatua. I ma tutu. Na nian ma pagabe tu mandalhon sitadoan, arimuna do sogot gabe pinompar ni laengkon, apalagi di hamu na marhahamaranggi. Hot ma hamu marsipaoloan. I ma tutu. Parjolo sahali sidohononnami amangboru da, na laho pasahathon ulos sitorop rambu. Na parjolo tampukna, martampuk bulung marbona sangkalan. Gabe, ro ma parjolo berengku tubu nion baoa. Masuk ko pa, masuk ko pa. Songon on amang barat, mulai sogot angku bigeo. Gabe ma. Ndada tarranggishon magonam ma nironggoshon. Ndang tartangishon parmonding ni laengkon, magonam ma nitortorhon. Gambir sian Dairi, napuran sian Angkola, ongkor do i hu andung-andung. Gabe. Baen arang-arang Dairi. Na uli amang. Tarlumobi ma di hamu parmusik nami, asa hupaolo hami jo gelleng nami on, baen ma jo gondang sitortoron nami. Jadi songon i ma ro inna pargellengonta. Asa bagak barisanta ate. Asa baenonmu di hami amang parmusik gondang somba i nanggo dapothon hami do saluhutna raja do. Dapothon damang ma. Parbasa. Boha ma pagori ni sipanganonta. Tutu. Lengkap dohot boru bere ni nasida. tio dibaen di panuhatan, baen ma antong sitio-tio las padomu ma antong tu hasahatan. Horas, horas, horas. Asa mangarade ma boru dohot simatua ni boru. Girsang, Pandeangan, Purba, Siregar, Sijabat, Situmorang, Sihaloho, Pintu Batu, Rumah Sigap, Hutasoit, Berutu, Manalu, Siringoringo, Hasibuan, Nainggolan. Mauliate ma nang di hamuna raja i hulahula nami keluarga besar Sihotang. Dison raja nami, jongjong hami nuaeng, boru, bere nang ibebere, suang songon i dohot simatua ni boru. I ma ala mangkilala do hami di naung parjolo pahorashon lae nami na burju on. Raja nami, raja bolon. Ndang na holan hamu na marhabot ni roha. Nang hami pe angka borumu bere, suang songon i nang simatua ni boru. Tung mansai bonsa hian do pangkilalaan nami. I ma di naung mangguling ari lae nami na sarimatua on. Alai nang pe songon i raja nami, raja bolon. Molo hami angka gellengmu, ndang huboto hami mandokkon hata apul-apul tu raja i saluhutna. Ai sarupa do hita raja nami. Gabe amangboru. Marhabot ni roha hamu, marhabot ni roha do hami. Alai sipangidoon nami, hami angka borumu, asa martangiang ma hita tu Amanta na martua Debata, asa anggiat nantoari angka na mangihut on, asa Tuhanta ma tongtong mangalehon angka silas ni roha. Tarlobi ma di tonga-tonga ni keluarga besar raja nami, hulahula i Sihotang. Raja nami, raja bolon. Dison jongjong hami angka gellengmu. Adong hupapungu hami, i ma na songon ganti ni ilu nami manetek. Ai tung boha pe annon i raja nami, unang ma parbalga paretekna ibereng hamu. Alai holan sian sada ni roha nami angka gellengmu on pe dibereng hamu, na gabe mangkorhon las ni roha ma di hamu raja nami saluhutna. Jadi songon i ma jo hata pandohan sian ahu tu raja i hulahula nami Sihotang. Asa lompit ma tanganmuna inang. Martangiang hamu tu Amanta Debata. Asa dilehon tu hamu gogo, dilehon dohot roha hasabaron, jala asa tahan hamu menghadapi na masa on. Molo hubereng do, begitu dung pahorashon laengkon, tung mansai mahiu hian do molo bohi ni besan nami. Nang hami angka gellengmu on ndang tardok hami nang apala dia pe. Tarlobi di parro ni hulahulanta raja i Sijabat na sogotan. Ndang tahan ahu inang mambege tangismuna i. I jabu do ahu lae gabe kaluar do ahu. Ndang tahan ahu. Apalagi songon ahu, inna hamu. Ai ndang tahan ahu mambege na tangis. Jadi manang na boha pe inang, ala nunga tundal be laengku na burju on, nunga ditundalhon imana hasiangan on, nunga ditundalhon imana hita saluhutna keluarga. Molo hami angka gellengmu mangido tu halak besan, Asa sae ma ilu sian mata, inna hamu inang, i pudi-pudi ni lae on. Martangiang hamu tu Amanta Debata na martua, asa anggiat dilehon hamu gogo jala dipatudu tu hamu mata air, i ma ganti ni air mata. Mata air yang jernih, sumber kehidupan ni na manggolu. Ma tarapul rohamuna nang saluhutna angka parumengku dohot paramangku saluhutna dison. Jadi songon i ma hata pandohan sian ahu, gellengmu marga Girsang mangihuthon helamuna, bapak ni si Saut Joshua. Mauliate ma. Hami marga Sihotang. Ro do hami songon simatua ni boru dohot rombongan boru, bere, ibebere marga Pandiangan. I ma laho mandohoti partuaon ni laenami on. I ma patandahon na sisada sitaonon do hita, hamu dohot hami angka gellengmuna. Jadi adong dison huboan hami songon ole-olenami ganti ni karan bunga. I ma tandana na sisada holong hita. Jadi tung songon i pe on annon na tarboan hami marhite pardalannami annon tu pasahat hami, balas ma roha ni dagingmuna dohot tondimuna. Gabe, amang boru. Jadi songon i ma nang di inang bao. Ahu nangkin ndang pola huboto mangarangrangi songon na nidok ni amparangkon. Inang, molo tanda do hita na martuhan, molo nunga tapaborhat lae on tu inganan parsatongkinan i, tatagam ma angka las ni roha tu joloan ni ari on. Asa anggiat marhite i nian hasadaon ni antara hulahula dohot angka hami borumuna. Tongtong hita di parjumpangan angka las ni roha tu angka ari na mangihut on. Jadi martangiang ma hita dohot gomos, nangkin hudok hami, dalan ni tangiangnami pe bahenonnami do tu Tuhan i, asa di bagasan las ni roha hita tu joloan ni ari on. Tung songon i pe hata na jempek tarpasahat hami, songon simatua ni boru dohot angka rombongan, las ma rohamuna. Hatai ma. Jongjong hita. Ala naeng ro ma hami mandapothon raja i hulahulanami Sihotang, na laho pasahathon sombanami tu raja i. Gabe ma, gabe. Asa pataru ma jo hami mardongan uni-unianmi na malonami. Na uli ma, na uli. Asa baen ma jolo na laho sitortoronnami. Arang-arang deri ma ba. Gabe, na uli ma, na uli. Dapothon. Di hita bona suhut, laos dison ma pohon-pohonta tu angka borunta, amangborunta saluhutna. Dison ma hita langsung mamohon nasida. Ganti ni ilu manetek. Raja ni amangboru saluhutna. Pangidoannami di hamu saluhutna. Dung simpul annon ulaon on, unang pintor mulak hamu angka amangboru, angka namboru, angka ito. Di saluhutna parhitean ni pasupasu na sian raja ni hulahulanta, ingkon na rap do annon hita manigati angka amangboru da. I do elekeleknami dohot pangidoannami. Di na manimpuli annon ulaonta on, ingkon tangkas raja ni amangboru. Martangiang do hami angka raja ni hulahulamuna tu Debata. Anggiat ma ditangihon Debata angka tangiangnami. Diolophon ma di hamu angka pasupasuna. Angka berenami, berenami na so dapot karejo dope, asi ma roha ni Tuhan. Ditangihon ma tangiangta, dapot nasida ma angka karejona. Penggeng ma hamu amangboru saur matua na laho patuduhon hami, asa tongtong adong na laho mandongani hami patorushon di angka ulaon tu angka ari na mangihut. On ma hata na jempek dohononnami di hamu amangboru. Binuat ma na timbaho, binahen ma tu salean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo. Singkap ni i ditambai Tuhan ma di hamu angka na mangalean pasupasuna. Sidok boti hami amangboru. Sada rohanta tu hasahatanna i ma tabahen hami. Antong amang parmusik nami. Gabe, gabe. Bahen hasahatan sidok. Na uli, Amang, na uli. Aduh, pette jo. Tongkang i angka. Tendal ma hu sitiotio. Horas, horas, horas. Manortor ma boru na niabing. Sinaga, Saragi, Sinaga, Simanjuntak, Situmorang, Nadeak, Sagala, Sidauruk, Sinaga, Sigalingging, Manalu, Habeahan, Sitohang, Pardede, Sinaga, Sianipar. Boru na matua, Sigalingging, Capa, Sinaga. Manortor ma boru situatua, Pandeangan, Nainggolan, Sinaga. Manortor ma boru sihabolonan, Nadeak. Nangkin nunga masuk amangborunta Simanjuntak Sitolu sada ina. Natuatua ni huta. Manortor ma huria. Manortor ma raja na nidapot. Manortor ma raja bius Oda Sibaganding. Manortor ma parhobas. Manortor ma pemerintah setempat, partingkian on dilehon hami tu hamu amang. Dongannami angka partigatiga. Di, songon i do di hamuna bona suhut. Gabe amang. Marga Sihotang. Hami do bereng hamu antong, unang gabe halak hami bereng hamu. Olo, i do. Olo. Jadi, di hami angka partigatiga, na dohot do hami mardok ni roha, na moru bilangbilangmuna. Las songon i di hami angka partigatiga, dohononku torushon hata ni angka natuatua, ala tupa do ibaen hamu ulaon i ma na mangadophon angka hulahulamuna, hami pe tutu las do rohamuna mamereng partigatiga, ndang silehon hamu do hami tutu, mahat do inna marlompan di butuan i, na suhatsuhat di tolonan do daina, sombu do uasnami tutu ibaen hamu marga Sihotang angka partigatiga on. Songon nidok ni angka partigatiga on, bagot ma inna na marhalto tubu di robean. Horas ma hamu marga Sihotang na patupahon. Jomutjomut angka partigatiga on na mangamhon. Ima tutu. Alai nipapungunami amang, hulahulangku do marga Sihotang. Molo tung otik pe on ndang pala sihataonmuna. Godang ndang pala sipujion. Molo so sirap annon sai asin ma i tu sirap anonmuna. Molo tu gugula sai manis ma i tu gula. Ima tutu. Songon i ma hatanami partigatiga on. Mauliate ma di hamuna marga Sihotang na adong di hutanta on. Amang parmusik. Baen tong jo ba hombar tusi asa dijalankon hami jo bona suhut on. Buat tabung, buat tabung, parjaparanta. Iya. Sada ma tatakan, oke. Tuatua ni huta, pangula ni huria, raja na nidapot, raja bius Oda Sibaganding, raja ni parhobas, pemerintah setempat, dohot pangula ni huria. Pangula ni huria, raja na di Demapot, Raja Bius. Marsada hamu. Sagala parisang gisang, sitohang sigalingging, partulan tonga. Dia. Sagala parisang gisang, sitohang sigalingging, partulan tonga, sihotang parihurihur. Tolu do, tolu. Tolu do Raja Bius. Sapanjaloan do sitohang sigalingging. Sada do sitohang sigalingging. I do, unang tatambai. Nga? Nga. Parhobas. Parhobas. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Baen hamu sannai. Tu natuatua ni huta. Pangula ni huria. Iya. Eh? Pangula ni huria? Oh, nangkin langsung berjalan jam parwangium kan? Oke. Sahat ma tu Raja Bius. Ndang boi songon i hamuna tongka. Molo acara ni pangula ni huria, ndang marputus-putus. Natuatua pe dokkon dua hali mangan, dua hali do marboru. Ingkon tahormati do adat. Unang olo raja na dapot sihotang. Ise do raja na dapot? Pasahat tu raja ni parhobas. Las buat hami, hamu ni dohot tu pamarenta setempat. Pasangan. Pamarenta setempat. Parhobas. Parhobas do pamarenta setempat. Ndang adong pande. Apas? Jadi songon on ma baen hamu. Songon i do na sebut nami. Dison, ndang pola be hami na marsisean hami dohot hamu. Alana tangkas taboto, di naung marria raja pe, nunga tong be angka paradaton i, tapaihut-ihut. Jala di partuaon ni natuatuanta on, on ma ombas na panimpuli ni di ulaon paradaton na pinungka ni ompunta na parjolo i, tapaihut-ihut. Jadi di bagasan on, hami sian naung jinomuna manang piniomuna, sian natuatua ni huta, pangula ni huria, raja na nidapot, raja paradaton Bius Sibaganding, parhobas, pangula ni huria, pemerintah setempat. Dohonon nami ma. Dison amang suhut nami, nunga tangkas dipasahat hamu pinggan na hot, asa songon pinggan na hot on, hot ma panggabean, hot ma parhorasan di hamuna. Ima tutu. Dipu-dipu ni damang naung sari matua on. Jala dison dipasahat hamu boras siribur-ribur, asa ribur ma tutu angka pinompar ni natuatuanta on tu ari na mangihut on, dipatupa Tuhanta di bagasan angka las ni roha. Ima tutu. Las dohot do dison do mangiar, asa tiar ma na niluluanmuna, tiar na nijalahanmuna, pasupasuon ni Tuhanta. Asa sude angka na nisangkapan ni rohamuna dapotan hatiuron jala dao ma ra ni badanmuna dohot tondimuna dipadao Tuhanta i. Jala rap dohot do dison dohot ringgit sitio suara na pinatupa ni pamarentanta. Anggiat ma, tu dia pe hamu mangalangka, sai dapotan angka parsaulian, papaganalon ma dohot pansarian tu ari na mangihut on. Jadi di bagasan ni asa na rap maminta gondangta ma hita amang bona hasuhuton, asa sahat na uli, sahat tu parhorasan. Dohonon nami pe ma patujolo, asa pidopido madungdung ma na madungdung ma tu bonana. Sai ma di hamuna bona hasuhuton angka na lungun, Sai ro ma tu joloan on angka las ni roha. Ima tutu. Simonang-monang ma hatanami. Jadi amang pandenami. Gabe ma gabe. Ndang sitili-tili sitolo-tolo. Ndang dope hupillit hami nunga tangkas i diboto ho. Gabe. Sesuai na binotom, baen ma ison gondangna, gondang mula-mula, gondang somba, gondang liat-liat, dohot gondang sahala, las padomu ma annon i tu gondang hasahatan sitio-tio. Gabe. Baen ma amang pandenami gondang na hombar tusi. Horas, horas, horas. Horas ma hita sude. Di saluhut amanta raja dohot inanta soripada, dohot di haha anggi, dohot di dongan sahuta, di saluhutna angka hata pasu, hata panggabean na pinasahatmuna tu hami bona suhut. Mulai sian na bodari sahat di bagasan partingkian on, rajanami, dohononnami ma, sai anggiat ma hata pasu na pinasahatmuna i diboan hami martonga ni, martonga ni jabu, las sampe ma i di parsabuannami. Hata ni silusilupan do na mandok angka rajanami. Asa tutu ma ninna duhur, tio-tio ma ninna lote. Hata pasu do tangiangmuna angka saluhutna rajanami. Ampunnami martonga ni, martonga ni jabu, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Songon i ma hata pangampuon di hamu saluhutna, raja ni hulahulanami, angka dongan tubu, haha angginami dohot dongan tubunami, dohot di saluhutna dongan sahutanami. Sidok boti hami di hita bona suhut. Hambari. Jou Sigirsak. Asa tapasahat tu pangula ni huria, sintak on nang on ma jambarmu sian bapa. Betul, betul. Sintak hamu. Au hamu ma sude pasupasu ni tona. Jadi pinasahat ma tu hamu pangula ni hurianami. Jolo sahali, andorang so tataruhon damang na taholongon tu inganan parsatongkinan i, hami jongjong dison sian tongatonga ni hurianta manang pangula ni hurianta na mandok di hamuna keluarga besar marga Sihotang, na turut berdukacita do hami saluhutna sian tongatonga ni hurianta, na patandahon naung moru bilangbilang di tongatonga ni hurianta. Di siala ni i ma di ibotonami, tarlumobi keluarga besar marga Sihotang, dison adong do diboan hami songon tanda turut berdukacita sian tongatonga ni hurianta. Jala otik so sadia i ito, songon pambahenan ni tongatonga ni hurianta, las ma roham. Songon hata i na mandokkon, sai tonggi ma i tu gula, asin ma i tu sira. Tung songon i pe na boi tarpasahat di tongatonga ni hurianta na patandahon na turut berdukacita, las ma roha ni ibotonami. Songon i ma na pasahat hami, saotik muse sian lingkungan sai rap pasahathon. Jadi mauliate ma di punguan na marguru ni roha. Dison tong do rohami sian lingkunganta eda, i ma lingkungan Antonius. Saotik manang na godang na boi dipapungu hami manang tapapungu. Ba sai anggiat ma asin ma inna on tu sira, manis ma on tu gula, lapangkionmuna. Unang ala ni nilai na ibereng eda, alai sai pasupasuon ni Tuhan ma on na lapangkionmuna marsogot haduan. Diangkup ni eda. Molo dung sai tataruhon marsogot, annon tongkin nai ito on. Au adong do hata sinotongku na so boi tarlopahon au sian ito on. Kebetulan di tingki boi dope mangkatahatai hita. Ro hami sian lingkunganmu. Bah, ndang boi tinggalhononmu goarhi. Ndang gabe halak on ma manjujung goarhi, ninna do. Si hamuna, tarlumobi tu edangku. Ingot tu eda, tu lindunganta i, tu pelindungta i, i ma na dijujung ni ito on. Sai anggiat ma tutu ito, Ompu Saut Doli. Hatami, podami. Sai marpungaran ma i di bagasan lingkungan na tininggalhonmon. Sai gabe lingkungan sitiruon ma angka joloan ni ari on. Asa tarida goarmi sampe manang andigan da ito da. Mangkorasi ma sahalam, sai sipartangiang ma ho di hami. Tangiangkon hami, Huria Santa Teresia. Asa anggiat lam tu sadana haduan na tininggalhononmu hami. Jadi tung songon on pe eda, ba las ma roham. Jala naeng paborhathononta ma damang na tahaholongan inganan parsatongkinan i. Jadi hami sian tongatonga ni hurianta bolong ma sahat annon tu tongatonga ni huria i. Unang be adong be na tangis ate. Sonang boha pe na hudokkon na poda ni Tuhanta, tangiang do siulahononta. Di siala ni i ma asa tapaunduk hadirionta jala tama ulaonta ulaon habadiaon. Ala saborhat damang on, jumolo ma hita marende. Marende ma hita 369. Sonangna i di surgo i, di lambung ni Tuhan Jesus i. Sonangna i di surgo i, di lambung ni Tuhan Jesus i. Sonang disi inganan, so adong disi na marsak. Tarbaen ma au sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Tuhanta na di surgo i rap angka na porsea i. Sonang saleleng-lelengna, so adong hahuranganna. Tarbaen ma au sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Rap mambaen ma hita hamonangan ni Kristus, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Sai anggiat ma Debata Ama mual ni nasa panghirimon, mangalehon apul-apul na sumurung tu hita saluhutna, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Hamu ale angka dongan na hinaholongan, di bagasan haporseaon do tapaima-ima Jesus Kristus Tuhanta. Paubaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan panghirimon on, tataruhon ma saonari donganta si Anton Sihotang on tu hudean, asa disi maradian di bagasan dame, paima ro Tuhan laho paehehon na mate. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do na paluahon halak na mate, dongannami Anton Sihotang on porsea do di haheheon ni Anakmu, jala manghirim do ibana di hangoluan na manongtong i. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa, asa di tingki ari haheheon i, parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu. Marhite Jesus Kristus Anakmu, Tuhannami, Debata na mangolu jala marhuaso rap Ho, di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tuhan i ma mandongani hita. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Hamuliaon ma di Ho ale Tuhan. Mandapothon pesta Paska, sahat ma Jesus tu Betania. Nunga pola opat ari si Lasarus di bagasan tanoman i didapot. Alai anggo huta Betania na jonok tu huta Jerusalem, tardua batu do daona. Torop do Jahudi naung ro manopot si Marta dohot si Maria, mangapul nasida siala iboto nasida i. Jadi dung dibege si Marta naung ro Jesus, laho ma ibana manomunomu, na tinggal ma di bagas anggo si Maria. Dung i ninna si Marta ma mandok Jesus: Aut na dison Ho ale Tuhan, ndang tagabang mate ibotongki. Alai nuaeng pe tong do huboto, lehonon ni Debata do tu ho nasa pangidoanmu tu Ibana. Gabe didok Jesus ma tu ibana: Na hehe ma ibotom. Jadi didok si Marta ma tu Jesus: Olo, huboto do na hehe do ibana di haheheon i na di ari parpudi. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala na ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa be mate di saleleng ni lelengna. Porsea do ho disi? Dung i didok si Marta ma tu Ibana: Olo Tuhan, porsea do ahu. Ho do Kristus, Anak ni Debata na naeng ro tu portibi on. Songon i ma dipangkulingi Debata hita di bagasan bongi ni ari on. Pujipujian ma di Ho ale Kristus. Martangiang ma hita. Hamu ale angka dongan, tapasahat ma tangiang pangidoanta tu Debata, asa tangkas holong ni rohana tu donganta naung jumolo monding on, nang tu hita saluhutna, jala apulapulna hot di hita. Ale Debata Ama parholong roha, sai tongtong do didongani Ho hami marhite asi ni roham. Tatap ma dongannami na laho sirang sian hami. Jangkon ma ibana di hatuaon na manongtong. Ro ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Debata sipangapul na sumurung, Ho do paboahon arsak ni roha gabe halalas ni roha. Apuli ma sisolhot ni dongannami naung monding on. Pahehe ma nasida sian haholomon ni arsak ni roha. Jala sondanghon ma hatiuron ni bohim asa tarapul rohanasida. Ro ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Tuhan, silehon hosa dohot hangoluan, dibahen Ho do hamatean i gabe buha ijuk tu hangoluan na imbaru. Marhite sian silehon ni Anakmu Jesus Kristus, papos ma roha ni sude angka na porsea di Ho. Ai marhite sian hamatena do ditaluhon Kristus hamatean i, jala marhite sian haheheonna do dipasuang hangoluan i. Ro ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Debata Ama na so hinagogo, hangoluan na manongtong i do huhalungunhon hami. Disi ma apusanmu nasa iluilu sian simalolongnami. Disi ma hami sude marolopolop di bagasan hatuaonmu marhite Kristus Tuhannami. Amin. Hamu ale angka dongan, mardongan tangiang saonari, tapaborhat ma donganta on tu inganan na parpudi, asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate humongkop hita, jala naung hehe, laho pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea, asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong. Tapimpis ma ibana marhite aek na badia on. Ro ma ho saonari hamu angka surusuruan. Ro ma hamu angka na badia tomutomu jala udurhon ma dongannami Anton Sihotang on tu jolo ni Kristus Tuhannami. Amin. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do manjou ho. Sai anggiat angka surusuruan mamboan ho jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Amin. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu mandongani ibana. Amin. Ale Anton Sihotang, sirang ma ho sian hami, borhat ma ho sian hutam, jala bongot ma ho tu huta na badia, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura partangisan on, jala halashon ma tano na pinarbagabaga sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Laku, tutup hamu, tutup hamu. Marende hita 362, 362. O Tuhan. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo. Debatangku, Ho Rajangku, siparholong Ho di ahu. Sebelah kiri, sebelah kanan. Jolma asa dikunci. Ini sarupa sahat ni. Mana minum merdia. Didok Tuhanta do, situtu do na hudok on tu hamu, ndang na ganda eme i molo so madabu tu tano jala mate, dung pe mate asa godang parbuena. Saonari naeng tapasahat ma donganta on tu inganan paradiananna, songon Kristus naung tuat tu hamatean, dung i hehe i di bagasan hamuliaon, songon i ma nang donganta on paheheonna do tu hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Ale Debata na marhuaso jala na parasi roha, di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamatenami. Ho sandiri do manjou dongannami on mulak tu adopanmu. Di bagasan dok ni roha, naeng peakkononnami ma pamatangna tu tanoman. Alai di bagasan pangkirimon na gok, hupaima hami do haheheonna songon Kristus naung parjolo hehe sian tongatonga ni angka na mate. Antong sai asi ma roham di ibana ale Tuhan, jala jangkon ma ibana di ampuanmu marhite Kristus Tuhannami. Amin. Songon ojahan panjahaon di bagasan tingki on. Panjahaon sian surat ni apostel Paulus tu huria Pilippi. Hamu ale angka dongan, di banua ginjang do sambulonta. Sian i do tapaimaima Sipangolu hita, Tuhanta Jesus Kristus. Paubaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i hombar tu hagogoonna i. Ai tarpatuduksa do na saluhutna tu Ibana. Songon i ma hata ni Tuhan. Mauliate ma di Debata. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho sandiri do nunga bongot tu bagasan haholomon ni hamatean. Parbadiai tartanom jala hehe do di ari patoluhon. Hupangido hami parbadiai ma tanoman on, asa dongannami Anton Sihotang na husuanhon hami dison, hehe raphon Ho jala mangolu di bagasan hamuliaonMu ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tapamasuk ma. Baik hamu le. Amang boru. Marende hita 367. Ya, da. Tuhan parasi roha. Dua, ya. Tuhan parasi roha, siparholong holong i, jangkon dongan na umoli, togu ma tu dampung i. Di hau pihot silangi, i ma desa ale Tuhan, dosa dohot uhum i. Sai sesa ma dosangki. Sai sesa ma dosangki. Amin. Sai anggiat ma hinadenggan naung suan saleleng ni ngolu ni donganta on, marbungaran ma songon hushus ni bunga on. Amin. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Ale Anton Sihotang, nunga ditinggal ho tano on, nunga ditinggal ho jabu ni natorasmu, mangolu ma ho olat ni on di jabu ni Amanta Debata. Amin. Ale Anton Sihotang, na hinaholongan, marhite na buat tanda ni hamonangan ni Kristus, sai bongot ma ho tu hangoluan na manongtong, di bagasan goar ni Ama, dohot Anak, dohot Tondi Porbadia. Amin. Hupasahat hami keluarga, pasahat pambahen tano, asa talanjut dohot bunga, talanjuthon non acara konsep. Pasahat hami keluarga. Keluarga. Na mambahen parsirangan. Oke. Baen be, baen be. As, as, as rarikan ni, as rarikan ni. As rarik. As, pelan-pelan, Tom. Dari sana lagi, Tebran. Iya, dari sini. Tangan siamun da, tangan siamun. Tangan siamun. Selamat jalan, Ompung. Sehat, aku ya, Ompung. Satu kali lagi. Udah, udah. Selamat jalan, Ompung. Udah, kalau udah siap, tunggu dulu, tunggu dulu, belum. Ambil sini. Jalan ya, Opu. Ke sini, ke sini. Sedikit aja. Sedikit aja. Selamat jalan ya, Opu. Sehat au da, Opu. Unang sungguh-sungguh au da, Opu. Sedikit-sedikit aja. Sai piar-piar ma hami tu joloan ni ari on da, Opu. Selamat jalan, Opu. Bikin. Oke. Nah. Tinggal. Siap-siap kami. Ayo, ayo, ayo. Boleh? Iya, iya, semua, semua. Sini. Ngai sob. Iya. Kau udah siap, kau udah siap. Kau udah siap. Sirena mana? Adong beta, dang adong beta acara tangis be, Bang. Nah. Nga adong, dang boi beta tangis be. Ikhlaskan. Selamat jalan, Opu. Ase sehat. Unang beta tangis. Unang beta tangis. Anggina do abangna, ro ma. Mari, mari. Unang beta tangis. Unang beta tangis, unang. Ingkon ikhlas do. Kan nga martuhan hita, ba. Partuhan do hita da. Nah. Nyon, nyon, nyon. Belum tentu selesai, belum tentu selesai. Kita bergeser mau gitu. Mana sempit, mana sempit dong. Molo. Iya.